Pathian nih nunnak a kan zaangfah i damnak le ṭhawnnak he tu zingka caan ah a biakinn thiang ah kan i tong kho hna i hmunkhat te ah Pathian bia i ruahṭi khawhnak caan ṭha Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan caah nunnak damnak a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah a rak kaimi nu le pa, u le nau, hawi le kom vialte nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Cathiang relnak in kan thawk hna lai. Rom dal 12 caang khatnak. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Cucu Pathian duhmi an si. I nizan ah kan zohṭimi cu Pathian biak kan timi hi minung in aa thawkmi a si lo. Pathian kan sinah aa phuang. Pathian kan sinah aa phuang. Pathian hi minung kan sinah amah tein rak i langh hlah sehlaw minung fimnak nih a kawl khawhmi a si lo. Minung thiamnak le minung hngalhnak nih kan rak hngalh khawhmi khi a si lo. Amah Pathian nih an ka hmu sual lai lo ti hi Bawipa a thin a phang tuk. Ka dawt tukmi hna ka fale an si hi ka dawtnak hna hi an hngal sual lai lo ti kha Bawipa a thin a phang tuk i cu Pathian lila cu minung tuanbia chungah amah tein aa phuang. Amah tein aa phuangmi kha minung lei nih kan rak leh venak kha Pathian biak cu a si. Nizan ah zeimawzat kan chim. Nizan ah Biakam Hlun chungah profet hna nih fakpi in an rak chimmi hna cu a mi Israel mi hna siseh, Judah mi hna sinah siseh an rak chimh lengmangmi hna cu Pathian biak kan timi cu phung le phai va tlinh sawhsawh kha a si lo. Baibal cacang kan zoh in nizan kha Hosea chungah siseh, Micah chungah chungin siseh, Amos chungin siseh kan rak zoh cang. I Isaiah dal hlei Isaiah dal khat caang hlei khat in kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih nan ka pekchanh lengmangmi thawinak vialte hi a duh ko hna tiah maw nan ka ruah? Khangh thawinak caah tuu nan khanghmi hna le nan saṭil ṭha bikbik hna thau nan khanghmi hna hi kaa za diam cang a ti. Khangh thawinak nan ka pekmi vialte hi kaa za diam cang a ti. Nan cawtum hna le nan tuu hna le nan meheh hna thi nih hin a nor bakin a ka nor cang a ti. Keimah biak awk i nan rat tikah hi vialte hi nan tuah lai tiah aho nih dah an in ti hna? Ka biakinn chungah hin tor cawl len u tiah aho nih dah an in fial hna? Nan ka pekchanhmi rimhmui rim, nan ka pekchanhmi zihmui rim hi ka luak a chuak a ti. Ṭhatlonak cu tuah ti hna hlah u law a dingmi thil tuahtu kha cawng cang hna u. Dinnak tuah kha i zuam u. Cucu mi nih an serhsatmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si. Profet hna nih hi bantuk bia an rak chim tikah hin a ti caṭialtu nih cun pekchanhnak le raithawinak hi Bawipa nih a duh lo bia khi a si lo. Asinatein nunnak aa tel chih ṭung lomi pekchanhnak, Nifatin te nuncan ziaza ah Bawipa nih a ka umpi timi hngalhnak aa tel lomi phungphai va tlinhnak sawhsawh men i an rak tuahmi tu kha profet hna nih fakpi in an rak dohmi cu a si a ti. Pathian biak taktak hi zeidah a si ti tu kha an cawnpiak hna. Pathian biak kan timi cu tu le meheh le cawtum va thah i raithawinak ah va pek sawhsawh kha a si lo. Nitinte nunnak he aa pehtlaimi a si ti kha fakpi in an rak chimh duhmi hna a si a ti. Malakhi dal hnih caang 13nak in kan zoh a si si ahcun profet Malakhi hmangin Pathian nih a mi hna sinah a chimhmi cu ka biakṭheng ah cun nan ṭap nan ai i ka biakṭheng cu nan mitthli in nan ciah a ti. Asinain nan ka pekchanhmi raithawinak le thawhlawm hna cu ka cohlang hna lai lo ee a ti. Zeicahtiah nan nupi le cungah zumh awk tlak loin nan nung a ti. Na nupi cu biakamnak he na hawikom le na nupi a si nain a cungah zumh awk tlak loin nan nung a ti. Kan innchungkhur khar cungah zumh awk tlak loin kan um cuahmah bu in kan mitthli he kan hnapduk he biakṭheng kan cia i kan pekmi thawhlawm hi Bawipa caah cohlan awk a tlakmi pakhat hmanh a si lo. Keimah bia si lo Bible ca chungah ummi si ko. Na nupi cu biakamnak he na nupi le na hawi a si. Asinain a cungah zumh awk tlak loin na nung. Cucaah cun biakṭheng ah na mitthli he naa cia i na rak putmi thawhlawm vialte kha kan cohlang hna lai lo a ti. A piangtharmi pastor kan sinak, a piangtharmi fanu kan sinak, fapa kan sinak le evangelist kan sinak le zumtu ṭha Pathian mifa kan sinak a langhnak ding hmun cu kan innchungkhur khar cungah zumh awk tlak in kan nunnak an a langh awk si cu. Bawipa cu hmutu Pathian a si. Biakinn chung lawngah a kan hmumi Pathian a si lo. Kan kalnak kip ah a kan hmu i kan nunnak bak hi kan nunnak bak in rak ka daw ve hna seh ti a kan duhtu Bawipa a si ti kha profet Malakhi hmangin Pathian nih a mi hna sinah a rak cawnpiak hna. Malakhi dal hnih caang 17nak ah hitihin a chim. Nan bia in Bawipa cu nan nor a ti. A ka nor tuk cang ti cu kan lung a tliang tuk ko. Nan bia in Bawipa cu nan nor. Nan i thawh i zeitindah Bawipa cu kan nor nan ti? Nan nornak cu hitihin a si a ti. Ṭhatlonak a tuahtu vialte hna hi Bawipa mithmuh ahcun an ṭha ko i an cungah Bawipa a lung aa lawm ko nan tinak nih hin Bawipa cu a nor tuk a ti. Ṭhatlonak a tuahtu hna hi Bawipa mithmuh ahcun an ṭha ko. An cungah Bawipa ai lawm ko tiah ṭhatlonak a tuahtu kha nan hnatlakpi hna ti he khin ai lo. Ṭhatlonak a tuahtu kha nan hnatlakpi hna. Khuazei ah dah biading Pathian cu a um? Khuazei ah dah biading Pathian cu um nan tinak nih hin Bawipa cu a nor tuk a ti. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Ṭhatlonak a tuahtu hi Bawipa mithmuh ahcun an ṭha ko. Nan tinak nih kha bia nan chimnak nih Bawipa kha a nor tuk a ti. Oi tampi cu thil ṭhalo kan hmu ko na tiin kan chim ngam lo. A ṭha ko tiah kan ti ve. Kan hnatlakpi hna. Cu bantuk nih cun Bawipa kha a nor tuk tiah Malakhi dal hnih caang 17 ah cu a kan chim. Israel mi hna nih hin voi tampi cu Pathian biak taktak hi zeidah a si ti hi voi tampi an tlolh. Phung le phai va tlinh men, tukawng le meheh le cawtum va thah i raithawinak tiang ah hin Bawipa ai lawm rua ti an ruah. An nunnak ah a hlanh hna lo. Nizan ah Baibal cacang tampi kan relṭi cang hna. An nunnak ah a hlanh hna lo tikah a dawt tukmi a mi Israel, a dawt tukmi Judah miphun sinah khan Bawipa nih an tlau thai lai ding kha a sian lo tuk caah a mi profet hna kha a thlah lengmang hna i Bawipa biak taktak cu zeidah a si ti kha a cawnpiak hna. Khanghthawinak le pekchanhnak hi Bawipa nih a cohlang lo tinak khi a si lo ee a ti. Nunnak aa tel chih ṭung lomi pekchanhnak Nunnak ah a lang ṭung lomi raithawinak kha Bawipa nih a duhmi a si lo. A kan hal hmasatmi cu kan nunnak tu hi a si. Bawipa nih a kan hal taktakmi cu kan nunnak tu hi a si ti kha a mi Israel mi hna sinah fakpi in profet hna hmangin Bawipa nih bia a rak chim. Pumhkhawmhnak lei cauk a ṭialtu pa Franklin nih a timi cu kan zumh caah kan biak ee a ti. Kan zumhnak nih hin kan biak ning kha bia a khiah a ti. Kan zumhnak nih Pathian kan zumhnak nih Pathian kan biak ning kha bia a khiah. Bawipa cu pulpit lawngah tonmi Pathian, biakinn chung lawngah a ummi Pathian tiah kan zumh a si ahcun cu kan zumhnak nih cun kan biak ning khi bia a khiah. Pathian hi phung petu lawng i kan ruah ahcun phung va tlinhnak men in khan Bawipa kha biak kan i tim. Bawipa hi phung le phai a kan petu men ah kan ruah si ahcun cu phung le phai va tlinhnak in cun Bawipa kha kan kawl i kan biak a ti. Pathian hi ruahnak idea lawngin kan ruah a si si ahcun fimnak le khuaruahnak tiangin Bawipa kha biak kan i tim a ti. Asinatein Bawipa cu thlarau a si ti kha kan nunnak nih a teh i kan nunnak nih a hngalh a si ahcun thlarau a simi Bawipa cu thlarau le biatak in kan biak ko lai tiah a ti. Pathian kan zumh ning nih Bawipa kan biaknak kha bia a khiah. Bawipa hi ningcang loin kan ṭhut kan dirnak chungin Bawipa hi va tluanh khawhmi, va kat khawhmi Lai Kawl holh ma si Lai holh in va kat khawhmi, va tluanh khawhmi i kan ruah si ahcun nifatinte kan nunnak ah ningcang loin khua kan sa kan sa lai i kan hmuhmi chungin zeimawzat kha thawhlawm hna kan thawh ko lai. Biakinn saknak hna kan pek ko lai. Evangelist le pastor te hna kha cabawm kan hei sanh lai, kan hei pek lai, thla kan va i camhter hna lai, tluanh tlamh khawhmi men i kan ruah si ahcun cuti ning te cun Bawipa hi kan biak caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih lenglei thil a kan hal hmasat bal lo. Lenglei thil Bawipa nih a herh lo. Van le vawlei zeizong vialte Bawipa ta a si ti kha Salm number 24 ah kan chimh. Bawipa nih a kan hal hmasatmi taktak cu kan nunnak hi a si. Bawipa nih a duh taktakmi cu nangmah na nunnak kha a si, keimah ka nunnak kha Bawipa nih a kan hal hmasatmi a si. Zeizong vialte tling tein a ngei cangmi Bawipa nih hin a rak duhmi cu chaw le va pek le chanhnak sawhsawh kha a si lo. Na nunnak kha an hal hmasat, ka nunnak kha a ka hal hmasat. I Nehemiah dal ruk, Nehemiah dal riat, caang ruk in caang 12nak kan zoh tikah nun hrawmnak le nawlngaihnak in Pathian biaknak kong kan hmuh. Jerusalem kulhnak vanpang kha Nehemiah hruainak in an kulh dih, an sak dih tikah khan zeidah an tuah? Ezra nih khan Moses phungbia kha a relpiak hna. Moses phungbia kha mi zapi kha a relpiak hna i mi zapi nih Amen, Amen an ti i an lu an khun i Pathian an biak. Hlan lio ah hin ka hna a tla ko, ka lung a si ko timi rak langhternak ding caah hin Amen timi hi tuan te an rak hman. Amen, amen ti kha an hman i an kun i Bawipa kha an biak a ti. Nehemiah le Ezra le Levi mi hna nih mi zapi an timi hna cu va kal u law rawl thawthaw kha va ei u law mitsur hang thlumthlum kha va ding u law a ngei lomi kha zeihmanh a ngei ve lomi nan minung hawi kha va hrawm ve hna u. Bawipa kan biaknak chungah hin a ngei ve lomi kan minung hawi hna nun hrawmhnak ai tel hrimhrim. Nun hrawmhnak ai tel hrimhrim. Nun hrawmhnak ai tel chih ti hi zeitik hmanh ah philh bak hna hlah usih. I phungthluk bia dal 19 caang 17nak ah misifak cungah zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chaw na coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein an cham lai a ti. Mah Baibal ca kan rel tikah hin Bawipa hi chaw le va kan coih khawh ve. Zeihmanh a herh lo na tein kan coih khawh. Kan coih khawhnak a lam cu kan kiang kan kap ah a ummi misifak cungah zaangfahnak na ngeihnak ah cun Bawipa kha chaw kan coih khawh. A taktak ahcun Bawipa hi chaw le va sui le ngun zeihmanh a herh lo. Asinatein Bawipa kan dawtnak cu kan minung hawi kan dawtnak ah khin a lang peng dingmi a si. Phungthluk bia dal 14 caang 30 le caang khat ah misifak kha na serhsat hna ahcun anmah a sertu Pathian na serhsat kha a si. Misifak kha na serhsat hna ahcun anmah a sertu Pathian nan serhsat kha a si. Nan zaangfah hna ahcun cucu Pathian biak a si ti cu. Pathian biak hi zeidah a si? Misifak hna na va zaangfah hna kha dawkaw Pathian biak a si a ti cu. Laimi pawng le kam ah ka hmuh tawn i ka sia a rem lo ngaimi kan biakinn ah cun a chim zong ka chim cangmi cu kanmah nakin thluak lei ah siseh thinlung lei ah siseh a chambaumi hna kan pehtlaihnak hna hin kan zia lang bak. Kan capo hna cu nehsawh thlanglam in kan ti hna cu zeitluk in dah Bawipa kan ṭih lo. Keimah ka fapa bak kha ka pawngah hei um sehlaw keimah mithmuh ahcun ka fapa kha nehsawh thlanglam in an ka chawnhpiak ahcun a chawntu cungah ka thin hang lai cu. Pathian cu an pawngte a um ve cu. Kan capo hna, kan aw sawn hna, capo aw sawn in kan chawnh hna, kan dehcawh hna. Fialchuk fialcho bantuk ah kan tuah hna. Zeitluk in dah Bawipa kan ṭihzah lo. Kan kiang kan kap ah cu bantuk an um si ahcun lam ding lam hmaan tuah lam a hmuhsak ding kan si. A zohkhenh ding kan si, a kilvengtu ding kan si. Zeicahtiah Bawipa nih annih zong kha a thisen in a cawkmi fanu fapa an si ve. Cucaah cun phungthluk bia a kan chimh ko cu ta. Misifak kha nan serhsat hna ahcun anmah a sertu Pathian nan serhsat kha a si. Nan zaangfah hna ahcun cucu Pathian biak a si a ti. Pathian biak kan timi cu kan kiang kan kap ah a ummi kanmah nakin a chambaumi le a santlai lomi hna kan va dawt hna le kan va zohkhenh hna le an cungah tuah awk a simi rian kan va tuah kha Bawipa nih cucu Pathian biak a si a ti. Pathian biak kan timi hi rak ṭul rak lam, mah duhning paoh in rai rak thawi, mah duhning paoh in rak nun a si lo. Bawipa nih a kan fialmi chung nunnak chungah rak nuntu kha Pathian biak a si tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Isaiah dal 50 le dal riat Isaiah dal 50 le dal riat caang thum in caang kua karlak kan zoh ahcun Kan cauk te zongah khan kan rak ṭial. Catlap number 39 a cunglei deuh te ah khan a um. Rawl nan ulh pah ah pei nanmah duhnak kha nan kemh chih i a ti. Rawl cu kan ul na tein Pathian duhnak si loin kanmah duhnak kha kan kemh chih. Nan rianṭuantu kha nan hrem hna a ti. Nan rianṭuantu kha nan hrem hna, nan puarhrang zungzal, nan i vel, nan i si lengmang. Rawl nan ulh tikah nanmah le nanmah cu sifah nan i pe. Nan lu cu hramh bantukin a niam tein nan tuah i nan bawhnak ding cah khumla in tahmi puan kha nan i phak. Cucu maw rawl ulh nan timi cu a si? Cu nih cun maw a lung a ton lai tiah nan ruah a ti. Bawipa Pathian nih ka duhmi rawl ulhnak cu hihi a si a ti. Hremnak cikcin kha chat hna u law dinlonak hngawngkual kha hoih hna u law a ti. Hremnak cikcin kha chat u. Dinlonak hngawngkual kha phoih hna u law hremmi kha luatter hna u. A rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm ve hna u law inn ngei lo misifak kha tlun in hunh hna u. Ni le puan hruk awk, ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhenh hna u law nan sahlawh le nan rualchan kha bawm loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulhnak phun cu a si. Rawl kan ulh pah ah kanmah duhnak kan kem chih. Kan lu kha hramh bantuk tein niam tein kan tuah i puan kan i phah i cu ahcun kan bok. Cucu maw rawl ul nan timi cu a si? Cu nih cun a lung a ton lai tiah maw nan ka ruah tiah Bawipa nih a mi kha ti hna. Ka duhmi rawl ulhnak taktak cu dinlonak hngawngkual kha phoih u, chat u, hremmi hna kha luatter hna u. Ei awk le din awk a ngei lomi kha nan tirawl hrawmh ve hna u. Hni le puan fenh le ei a ngei ve lomi kha pe ve hna u. A si a fakmi nan rualchan nan cingla kha bawm loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulhnak phun cu a si. Atu lio ah kan kiang kan kap ah khualtlung tampi kan ngeih lio caan a si. Anmah zong nih an duh lo, kanmah zong nih kan duhmi a si lo natein kan ram boruak ruangah minung tampi chaklei Laitlang in thlanglei Laitlang in khualtlung tampi kan ngeih lio caan a si. Hi lio caan ah hin maw kan inn man ning cang loin kai hlah usih, kaiter hlah usih. Thluachuah a ngeitu taktak hi Bawipa a si cu. Na pumsa damnak a kan pe khotu, kan pumsa damnak a kan pe khotu zong Bawipa. Thluachuah hi pek a kan duh ahcun van kutka vialte a ong i a kan thlet khotu Bawipa. Thil kha ningcang loin kan hmuhmi hi a taktak ahcun kan caah thluachuah an si taktak bal lo. Thluachuah a si taktak bal lo. Thluachuah a ngeitu cu Bawipa a si. Cu thluachuah cu a dawtmi a fale hrawm a kan duhtu Bawipa a si. Ningcang loin maw atu lio khualtlung le mileng kan hawi kan kom kan u kan nau nih a kan fuh lio ah hin ningcang loin maw thil tuah lai u cin. Ningcang loin thil tuah sual hlah usih. Zei ruang ah dah atu tiang Hakha a him? Kan ṭhat ruang le kan din ruang le kan fel ruang ah a si lai cu ka zum lo. Bawipa nih khual an i dor khawhnak ding cah si rih seh a ti a si kho men dah khaw. Aho nih dah kan theih? Bawipa kan ṭihzahnak taktak cu nifatin kan nuncan le kan ziaza ah a lang ding a si ti kha Cathiang ah kan hmuhmi a si ko. Mathai dal kua kan rel tikah hin ka cauk ah khan ka rak ṭial ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ngunkhuai khawltu Mathai kha a auh. Ngunkhuai khawltu cu misual ti an ruahmi pa a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih rak ka zul a ti. Ngunkhuai khawltu Mathai hi i lawmh tuk dawh a si ve. Cucaah cun rawl dum ṭinak puai an inn ah a tuah. Misual ti an ruahmi ngunkhuai khawltu le misual pawl kha tampi a sawm ve hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih rawl a dumpi hna, rawl an ei ṭi. Cucu Farasi mi hna nih an hmuh tikah an zai, e zei ruangah nan sayapa khi misual pawl he rawl an ei ṭi ti. An ei rawl a dumpi, rawl an ei ṭi, ziah a komh hna an ti tu chan holh in ka chim ko i kan Bawipa Jesuh Khrih nih cucu a theih tikah a dammi nih sibawi an herh lo ee. A zawmi nih sibawi an herh. Cathiang chung kha va zoh ṭhan u a ti. Mathai dal kua caang 12 nak ah va kal u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zaangfahnak lungthin kha a si tiah Cathiang chungah aa ṭialmi kha a sullam va ruat u a ti hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Cathiang chung bia kha a lak ṭhan i va kal u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zaangfahnak lungthin kha a si. Zaangfahnak lungthin kha a si tiah Cathiang chungah aa ṭialmi kha va kal u law va rel u law a sullam va ruat u a ti. Samuel cauk pakhatnak dal nga caang 20 le caang hnih in kan hmuhmi cu Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak i lawmhnak ngan a ngeih tluk hin maw khangh thawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngeih ve. Zohhmanh, nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah biangaih hi tukawng hna thau nakin a ṭha deuh. Bawipa nih a rak kan hal taktakmi hi kan nun a rak si. Bawipa nih kan a rak kan hal taktakmi hi kan chawva a si hmasat lo. Bawipa nih a rak kan hal taktakmi hi khangh thawinak zong a si hmasat lo. Bawipa nih a rak kan hal taktakmi cu kan nunnak hi a si. Ka duhmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Nan raithawinak a si lo. Nan pekchanhnak zong a si lo. Ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt i nan ka hngalh hi pei a si ko cu tiah Cathiang ah a rak chimnak kha hmun tam nawn te ah kan hmuh. Nizan kan bia i kan kir ṭhan a si ahcun Pathian biak kan timi cu kan nunnak kha Bawipa sinah thawhlawm ah kan pek a si tiah kan pa Reverend Dr. Henry Siangkung nih cun a ti. Pathian biak kan timi cu nifatinte kan nunnak na pum pawcawmnak ding caah na ṭuan cuahmah mi rian vialte kha Bawipa kut ah ap dih kha a si. Angki fualpi i hruk i rumra ngei ngai in ṭhut le dir le saupi thlacam kha Pathian biak cu a si lo ee. Kan nunnak tu kha Bawipa sinah kan ap i Bawipa nih a ka umpi, Bawipa dawtmi fa ka si. Bawipa nih a ka khamh, Bawipa nih a ka tlanh, Bawipa ta ka si ti kha kan nunnak ah kan hngalh i kan nunnak dihlak Bawipa kut ah kan va i aptu kha Pathian biak ti cu a si ti kha nizan ah kan zoh cangmi chungin tlawmpal te van zoh ṭhan kan sawm hna i Biakam Thar ah kan hmuhmi a hmaanmi Pathian biak tiah tlang ka rak tar i 39 kan cauk number 39 ah khan um. Khrihfa Pathian kan biaknak cu Khrihfa mi nih Pathian kan biaknak cu Biakam Hlun i Pathian an rak biaknak chungin a ṭhangmi a si. Nizan zongah kan siapa nih a kan chimh. Zumtu hmasa hna hi Judah miphun an rak si i Jerusalem temple ah khan dawkaw an rak kal i Pathian an rak biak ve ko cu. An tuah tawnmi raithawinak te kha rai an thawi i Bawipa an rak bia ve ko. Synagogue ah an kal i Bible Pathian bia Judah mi hna nih an i tlaihmi cathiang kha annih zong an rak rel ve ko. Thla an rak cam ve ko. Asinatein Pathian nih a kan kamhmi Messiah kan timi kan orh lengmangmi hi Bawipa Jesuh Khrih hi a si ti kha annih nih an aupimi a si. Judah mi hna nih an rem ti hna lo, an hrem hna, an ṭhawl hna, an dawi hna i cuticun an va i ṭhen i inn le lo te a thli tein Pathian an rak bia i cutite cun an rak i ṭhen vima i a dongh tiang an i ṭhenmi kha a rak si. Cucaah cun nihin ni ah nang le kei nih kan biakmi Pathian hi Pathian dang hlei a si lo cu. Judah mi hna nih an biakmi Pathian kha nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian a si ko. Pathian cu minung sinah aa phuang kan ti kha. Pathian nih ka dawtnak hna hi a thei sual an thei sual lai lo ti a phan tuk caah a fapa Jesuh Khrih in kan sinah aa phuangmi Pathian a si. Pathian kha fapa Jesuh Khrih mui in aa langh i bia cu tisa a cang i kan lakah khua a sa. Bia cu amah Pathian kha a si tiah Johan chungah kan hmuh. Kha Pathian kha tisa a cang i kan lakah khua a rung sa. Jesuh Khrih aa phuannak, Jesuh Khrih in Pathian aa phuannak cu a zik a si. A tlingmi phuannak a si. Cucaah Pathian biak kan timi cu amah Pathian aa phuannak in aa thawk kan ti. Jesuh Khrih in tling tein kan sinah aa phuangmi Pathian kha kannih nih zumhnak he kan rak cohlan i Bawipa Jesuh Khrih a nunnak, kan caah a thisen a luanternak, kan caah a pum a khuainak, kan caah a fak bikmi Calvary vailamtahnak cungah a nun kan caah a pek i kan sual natein misual thiang ah kan cohlan. Kan ding lo natein miding ah a kan cohlan. Kan ṭhalo natein Bawipa Pathian nih miṭha ah a kan cohlan i cu Jesuh Khrih in aa phuangmi Pathian aa phuannak kha kannih nih zumhnak in kan rak cohlan i Bawipa nangmah hi ka khamhtu na si lai. Nangmah hi ka nunnak uktu na si lai. Nangmah hi ka siangpahrang na si lai. Nangmah ta dihlak ka si tiah Bawipa hmaiah kan va kun i kan va bok. Nizan ah biak kan timi biafang cu a sullam a hram kan zoh tikah mi pakhat a hmai ah sining dihlak va i ap i va bawh kha si kan ti cang. Va bawh sawhsawh acting kha a chim duhmi si lo. Kan nunnak dihlak Bawipa nangmah na ta a si. Bawipa Jesuh Khrih sinah kan nunnak dihlak kan i ap. Nangmah lawnglawng ka khamtu na si, nangmah lawnglawng ka siangpahrang na si, nangmah ta lawnglawng ka si cang lai tiah sal nih a bawipa kut chungah ai ap dih i sal nih a bawipa bia lawnglawng kha annih nih a nunnak ah ai nunpi bantukin Bawipa ka hram ah kan va bawh dih kha Bawipa biak cu a si. Cucu tipil innak in kannih nih biakamnak kan tuah. Tipil in khi ti chungah i hnim sawhsawh si lo. Bawipa Jesuh Khrih cu ka khamhtu, ka Bawipa, ka siangpahrang. Amah duhning lawnglawng in ka nung cang lai tiah Bawipa bia kan i kamnak kan fehternak cu tipil innak kha a si. Cucu Khrihfa mi hna nih Pathian kan biaknak cu Fapa Jesuh Khrih in aa phuangmi Pathian kannih nih kan nunnak dihlak in kan cohlannak in a rami ai thawkmi a si. Kan biahram i kan kir ṭhan a si si ahcun Pathian biak kan timi cu amah Bawipa ai phuannak in aa thawk. Kan sinah Fapa Jesuh Khrih in tling tein Pathian a sinak kha ai phuang. A kan khamh, a kan tlanh, kan sualnak a kan ngaihthiam dih. Mithiang hlim ah a kan cohlan. Rocotu fanu a kan siter, rocotu fapa a kan siter. Bawipa, na kan dawtnak vialte hi ka cohlan dih, nangmah ta ka si tiah kan va bawhnak kha Pathian biak kan timi cu a si. Kan nun kan va i ap dihmi kha Pathian biak kan timi cu a si. Pathian biak kan timi cu music a si lo, guitar a si lo, piano tum a si lo, khuang tum kha a si lo. Lenglei kan hmuhmi hna hi cu a ning a ningcang kha an si, a biapi lo ka tinak a si lo. Pathian biak taktak timi cu kha bantuk lenglei tuahnak kha a rak si lo. Kan nunnak dihlak Bawipa ke hram i kan va i ap dih tu kha Pathian biak cu a si. Ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka king. Ngai hmanh innka ah ka dir i ka king, aho an si ah ka aw thei i innka a ka hunhmi cu a inn chungah ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai tiah Biathlam dal thum caang kulnak ah kan hmuh bantukin kannih nih kan thinlung innka kan rak hun ve i kan nunnak dihlak Bawipa Jesuh Khrih kan ukter i kan siangpahrang kan khamhtu kan Bawipa ah kan i sernak chungin Bawipa biak kha aa thawkmi a si. Nizan ah ka chim bantukin Pathian biak kan timi cu hramhram in tuahter khawhmi a si lo. Hneknak zong a si lo. Lung chungin nangmah pumpak bakin keimah pumpak bakin Pathian nih a kan dawtnak kha kan rak teh, kan rak tinco. Aw, mah tluk in ma Bawipa nih hin a ka dawt. Ka sual tuk ko na tein a fapa Jesuh Khrih in a thisen in a ka tlanh. Ka ṭhalo tuk ko na tein Bawipa Jesuh nih ka tuah khawh lomi vialte kha a ka tuahpiak dih. Kolos dal hnih caang 14nak ah fiang tuk in a kan chimh. Jesuh Khrih Calvary vailamtahnak cung i an khenh chihnak thawng khan kan sualnak le kan palhnak vialte kha kanmah dawntu si ti lo dingin kanmah he lamhlat tiah a kan ṭhialpiak. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Efesa dal khat caang sarih ah si rua tiah ka ruah. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Aw, hi tluk in kan sual lio caan hmanh ah pei Pathian nih an tlau thai lai ti a siang lo, a kan sian lo caah a Fapa Jesuh Khrih a kan pek i hi tluk in dah ngai a rak ka dawt hi ti kha kan nunnak ah kan teh. Kan nunnak ah kan hngalh. Bawipa hi mah tluk in a ka dawtu pei a si hi ti kha kan nun nih a hngalh tikah Bawipa hi tluk in maw na rak ka dawt? Nangmah ta lawnglawng ka si lai. Nangmah duhmi kha ka duhnak a si ve cang lai. Nangmah nawl lawng in ka nung cang lai tiah Bawipa ka hram i kan va bawh khi dawkaw Pathian biak cu a si cu. Cucu Pathian biak a si. Pathian biak kan timi cu kanmah sarem ning paoh in va nun a si lo. Bawipa nih hi tluk in dah ngai a ka dawt. Hi tluk in dah ngai a ka zaangfah. Ka sualnak le ka palhnak kha lamhlatpi, nichuah le nitlak an i hlat tluk in lamhlatpi ah a ka ṭhialpiak tiah Salm 103 kan rel ah cu a tanglei ah kan hmuh. Mah tluk in dah ngai Bawipa nih a rak ka dawt. Bawipa nih kan sinah a fapa Jesuh Khrih in a dawtnak a phuan. Cu a phuanmi kha nangmah pumpak in na teh i keimah pumpak in ka teh i Bawipa hi hi tluk in maw a kan dawtu a si ti kha kan nunnak nih a teh, kan nunnak nih a hngalh. Cu tikah cun Bawipa ke hram ah kan va i ap dih. Bawipa nangmah ta lawnglawng ka si cang lai. Nangmah duhning lawnglawng in ka nung cang lai tiah kan nun kan va i ap dih kan va bawh kha Pathian biak cu a si. Lenglei tuahsernak hi Pathian biak a rak si taktak lo. Cuti ka ti tikah lenglei tuahsernak a biapi lo ka tinak a si bak lo. A caan caan ahcun lenglei tuahsernak kha Pathian biak ah khakha si rua tiah kan ruah. A si lo ka tinak si lo. Pathian kan biaknak chungah ai tel vemi a si ko nain khate lawng kha si lo. Khate lawng i kan ruah si ahcun Israel mi hna nih raithawinak kan va pek paoh ahhin Bawipa ai lawm rua tiah an rak ruah phun kan si sual lai. Bawipa Jesuh Khrih in kan sinah a langmi Pathian dawtnak kha kannih nih kan nunnak nih a teh i kan nunnak nih a hngalh tikah cun Bawipa ke hram ah bok loin kan um kho lo. Aho hneknak ai tel lo, aho fialnak ai tel lo. Hramhram in tuahter khawh zong a si lo. Bawipa nih mah tluk in dah ngai a rak ka dawt hi ti kan hngalh deuhdeuhnak nih khan kan nunnak kha a sersiam. Kan nunnak kha a sersiam. Bawipa nih keimah hmanh hi tluk in pei a rak ka dawt hi ti kha kan nunnak nih tam deuhdeuh a teh chin lengmang, a hngalh chin lengmang. Cu kan hngalh chin lengmang nak nih cun Bawipa ka hram ah bawh duhnak lungthin Bawipa ka hram ah va bawh kan timi cu acting a si lo va bawh sawhsawh kha a chim duhmi a si lo tiah kan ti lengmang kan nolh ṭhan ko lai. Kan nunnak dihlak Bawipa nangmah ta a si. Nangmah duhning bang ka siter ko Bawipa nang cu um sertu na si. Kei cu tlak ka si. Na duh bangin ka ser ko tiah Bawipa ka hram i kan va i ap kha dawkaw Pathian biak taktak cu a si cu. Pahra le cheu ah khan kan nau Susui nih Pathian bia cu tiah nizan ah a kan sakpiakmi te kha a rak kan sakpiak ṭhan te lai. Hika hmun hin van i request cia zong kan duh ko. I Luka thawngṭha dal khat caang 20 le caang ruk kan zoh a si ahcun voi ah Christmas ah kan chim tawn, kan rel tawn. Asinain kan lung a van fian khawhnak ah a kan bawmtu a si hnga maw ti ka ruah caah i Pathian Pathian a vancungmi Gabriel hmangin Mary sinah Pathian aa phuan tikah a tuanbia kha kan theih dih caah ka chim ti lo. Pathian aa phuang. Pathian aa phuan tikah Mary nih cun amah le amah a sining kha aa hngal cu. Aw, kei cu Bawipa sal nu pei ka si ko cu. Bawipa sal. Bawipa sal ti chim hi a fawi lo dakaw. Bawipa, na sal nu ka si tiah voi tampi cu thla kan cam nain Bawipa duhning in kan nung lo cu. Na sal ka si kan timi cu nangmah lawnglawng ka bawi, nangmah duhning lawnglawng ka nung lai tinak khi a si. A rit tukmi biafang dakaw a si cu. A rit tukmi biafang a si. Bawipa, kei cu Bawipa salnu ka si ko. Na chim bangin ka cungah tlung ko seh. Na chim bangin si ko seh. Cucu Pathian biak cu a si. Bawipa, nangmah lawnglawng ka nunnak uktu bawi na si. Nangmah lawng nih na ka ngaih. Nangmah ta lawnglawng ka si. Ka nunnak hi nangmah duh bangin hmang ko. Chaw le va ka kawlnak zongah Bawipa, nangmah na duh ning tein si ko seh. Bawipa, zung rian ka ṭuannak zongah keimah duh ning in si hlah seh. Bawipa, nangmah na duh bangin si ko seh. Innchungkhur khar kan zohnak zongah Bawipa, keimah duh ning in si hlah seh. Nangmah nih siseh ti na ka duh ning in siseh ti kha dawkaw Bawipa kan va biak cu a si cu. Kei cu Bawipa sal ka si ko. Amah le amah dirhmun kha aa hmu. Isaiah dal ruk caang khat in caang riat kan zoh si ahcun Isaiah kha biakinn thiang a va phak tikah Pathian a thiannak le Pathian a lianngannak vialte kha a hmuh. Mah tikah cun Isaiah nih zeitindah a ti? E, ka lo cang. Ka hmur le ka kaa zong a thiang lomi a si. Ka kiang ka kap ah a ummi minung zong mithiang lo an si. Ka lo cang a ti. Pathian vancungmi lila nih biakṭheng cung i meiṭil kha a lak i a hmur kha a tongh i a thianter. Pathian hmaika kan rak rat tikah hin kan sinak hi dawkaw voi tampi cu i hmuh a herh cu. Oi tampi cu mi nih phung an chimmi kha kan vale ca ngaih kan hmang. Kan nupi le ca ngaih kan hmang. Kan pastor te ca ngaih kan hmang. Atutan kan crusade cu kan pastor te an piang thar la ti hna chim kan hmang cu. Kan pastor te ca kan au lo cu kan mah ca kan au. A chim balmi ka theih bak hna ca ka chim ka ṭhunmi si bak lo. Kanmah ca dawh kan auh cu. Keimah caah timi hi keimah caah ti hi a hla hmasat. Pathian he an va i ton tikah cun Isaiah kha amah sining ai hmu. Ka lo cang, mithiang lo tuk pei ka si hi ti aa hngal. Sihmanhsehlaw Bawipa lila nih a thianter. Kanmah tein kan thiang kho lo, cucaah cun Fapa Jesuh Khrih nih a kan thianter cang. Mah ca cun ahodah ka thlah lai, ahodah ka lamkal a si lai tiah Pathian aw kha Isaiah nih a theih tikah keimah ka kal lai, Bawipa keimah ka kal lai, keimah ka hmang tuah. Pathian he Pathian biak kan tim cu Bawipa he i ton a si. Bawipa na chim bangin ka nung lai tiah Bawipa nawl zulhnak nih pehzulh in a rami nun a si. Zeicahtiah keimah hmanh kha a ka dawt caah. Vancung khua ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmuh. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si ti. Keimah hmanh kha a ka dawt caah tampi kaa lawm, tampi kaa lawm. Keimah hmanh hi Bawipa nih a ka dawt ko hi ta ti kan nunnak nih a tehnak chungin Bawipa biak cu ai thawk. Keimah hmanh pei a ka dawt cu ti kan van theih a si si ahcun a keimah hmanh pei Bawipa nih a ka dawt cu ti kan theih ahcun Bawipa duhnak tuah lo in cun um khawh a si lo. Bawipa duhnak hi tuah hmasat i tim hlah usih kan tuah kho fawn la lo. Asinain keimah hmanh hi Bawipa nih a ka dawt. Keimah hmanh nih a ka khamh. Keimah hmanh nih a ka tlanh i ka sualnak tein Bawipa nih a rocotu ah a ka ser ti theihnak chungah khin dawkaw Bawipa duhnak zulhnak nih a kan tuah loin um khawh zong si lo thlo zong ah a ngah hlei lo. Zeicahtiah a nunnak pek tiang hmanh in a kan dawtu Bawipa a um ti kan theihnak nih khan pei Bawipa duhnak chungah cun kan nun cu nikhat hnu nikhat a thar chuah cu. Nanmah lawng nan si lai lo ee ti bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna lai. Cu thlarau nih cun mi ralchia an ser hna lai lo ti ṭhawnnak le ralṭhatnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan nan nunnak kha a khahter lai ti Timote cakuat pakhat chungah um i a cacang kha kanmah tein i kawl ko hna usih a si lo ka chim sual ka palh ka sual lai. Timote cakuat a pakhatnak ah um ti tu cu ka van i cinken khawh. Pathian nih hin kanmah lawng siter he a kan siang lo cu ta. Anmah lawng an si lai ti pei a phang tuk i a Thiang Thlarau kanmah bawmtu ding cu a kan pek cu. Thiang Thlarau hi huham ṭhawnnak power sawhsawh a si lo. Amah Pathian bak kha a si. Amah Pathian bak nih kannih kha a kan umpi. I Johan Thawngṭha dal li caang 20 le caang thum in caang 20 le caang li kan zoh si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih le Samaria minu bia an i ruahnak chungin kan Bawipa Jesuh Khrih nih Samaria minu sinah a chimmi cu sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun Thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si, tiah a ti. A Baibal cacang te ka khin kan ṭial ko. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. A tuanbia kha kan theih cangmi a si caah a zapi tein ka van chim ti lai lo. Judah mi nih Jerusalem biakinn ah Pathian cu an biak. Jerusalem biakinn lawngah Pathian a um ti bantukin annih nih an rak zumh. Cucaah thla an cam tik hmanh ah Jerusalem lei hoih in thla Jerusalem lei hoih in thla an rak cam ti kha kan hmuh chung. Jerusalem lei Jerusalem lawngah a um rua ti phun in annih nih an zumh caah Babylon sal an tan lio caan zongah khan thla an cam tikah Jerusalem lei hoih in thla an cam ti kha Baibal ca Daniel cauk zongah khin kan hmuh khawh. I Jerusalem Judah mi nih Jerusalem biakinn ah Pathian cu an biak i Samaria mi nih Gerizim tlang ah Pathian an rak biak. Bawipa Jesuh Khrih nih Samaria minu sinah a chimmi cu Pathian cu thlarau a si ti kha a kan chimh. Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biatu hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si a ti. Pathian cu thlarau a si tiah a ti. Thlarau timi biafang hi Hebrew holh in cun ruah tiah an ti i Greek holh in cun pneuma tiah an ti. Greek sorry Hebrew biafang in an chimmi ruah timi biafang khi thlarau timi lawng nih hin a sullam a tlinh kho lo a ti. Catialtu nih cun a tlawm bik ah biafang pathum a hau a ti a tlawm bik ah mu Pathian cu thlarau a si tiah kan ti tikah khin thlarau timi biafang hi Hebrew holh in an rak ṭialnak biafang a hram taktak kan zoh tikah khin thlarau timi biafang pakhat lawng nih a tlinh lo a ti. Ka cauk chungah khan ka ṭial ti lo. A tlawm bik biafang pathum a hau a ti. A pakhatnak cu thli asinatein ee a ti. Pathian cu thli he tahchunh ding cu a si fawn lo. Zeicahtiah thli cu amah Pathian nih a sermi si cu mu. Asinain atu kan pawng ah hin thli a um. Natein kan hmu kho lo cu thli cu. Kan hmu kho lo natein a um ti cu kan hngalh. Thli cu rikhiah khawh lo tiangin a ṭhawng taktak vemi a si. Cu nih cun cucu ai tel chih a hau. Ruah timi biafang kan leh tikah khan a ti. Asinain Pathian cu thli a si ti awk cu a ṭha bak fawn lo. Ka chim thiam dih lo natein kan lung a tliang thiam ko lai dah tiah ka ruah. A ṭhawng tuk. Kan hmu kho lo. Rili chan vialte a cheutu kha Pathian ṭhawnnak thlipi a hranter. Cun a pahnihnak cu nunnak thaw ti he khin a biafang sullam cu pakhat a si ve a ti. Kan thaw kan dawp kan chuah. Kan thaw cu kan hmu lo natein kan dawp i kan chuah i cu nih cun nunnak a kan pek. Cucaah cun thaw timi zong khi sullam a ngei ṭhan ve a ti. A pathumnak ah ruah timi biafang kha thlarau tiah a leh. Cu a tlawm bik ah pathum a hau a ti, a dang cu tampi um rih tinak si. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si tiah kan ti tikah hin ee a ti. Keimah nih ka timi si lo. A tang tete ah footnote ka pek ko kha. Pathian cu thlarau a si kan ti tikah hin kan mit in kan hmu kho lo natein kan sinah a um pengmi Pathian a sinak kha a langhter ee. Pathian cu biakinn pakhat ah va khumh khawhmi a si lo. Pathian cu hmunhma pakhat chung te lawngah a ummi Pathian a si lo. Pathian cu kan mit in kan hmu kho lo natein nunnak a kan petu Pathian a si. Ṭhawnnak a kan petu Pathian a si. Hmunhma pakhat te lawngah rikhiah in HBC lawngah Zion lawngah Bethel lawngah a ummi Pathian si loin khoika hmun paoh ah a ummi Pathian a kan umpitu Bawipa ṭhawnnak in a khatmi Bawipa kan nunnak ah nunnak a kan petu Bawipa a si ti kha a pakhatnak ah a langhter duhmi a si a ti. Cucaah Pathian cu a Jerusalem biakinn theng ah khin a um lo ee. A Gerizim tlang theng ah khin a um lo ee. Pathian cu thlarau a si caah kan kalnak kip ah a kan umpitu Pathian. Nichuah nitlak chaklei thlanglei kan kalnak kip ah kan sinah a ummi Pathian a si ee. Nunnak a kan petu, ṭhawnnak a kan petu, lam a kan hruaitu, fim a kan chimtu, kan kalnak kip ah kanmah sinah a ummi Bawipa a si. A ṭhawnnak le a thilti khawhnak kha ahohmanh nih rikhiah piak awk a ṭha lomi Pathian a si ti kha a pakhatnak ah a langhter duhmi a si. Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Pathian cu thlarau a ti zawn ah khan thi kha a nganpi na hman. Natein thlarau le biatak in nan biak awk a si tiah cun thi kha a vang fa ṭhan. Thlarau a timi cu nangmah nunnak bak kha a chim duhmi a si. Tlak. Pathian nih tlak kha a lak i mipa a ser i a thaw a pek tikah cun a hong nung ee a ti. Cucaah cun thlarau le biatak in biak kan timi, thlarau in biak kan timi cu Pathian kha caan zeimawzat te van biak ta, caan zeimawzat te a hmaika van kun ta i duh paoh nun khi si lo. Nifatinte na nunnak dihlak in Bawipa biak kha thlarau in biak cu a si. Biadang in kan chim si ahcun Pathian thlarau le nangmah thlarau kha ding tein pehtlaihnak an ngeihmi kha thlarau in biak cu a si. Biadang in kan chim a si ahcun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai ti cu Bawipa na Pathian cu na sining dihlak in na dawt lai tinak kha a si. Na nunnak bak in Bawipa cu na biak lai ti kha thlarau in biak cu a si tiah an ti. Voi tampi cu kannih nih kan ruah palh sual. Chikkhat caan khat he chat tiah thlan hripi zong pawt dihlak in biak kha thlarau in biak a si rua tiah kan ruah caan a um. Thlarau in biak timi cu na nunnak bak in Bawipa kha na biak lai. Na thazaang ai tel, na ṭhawnnak ai tel, na ruahnak ai tel, na sining dihlak in. Biadang in kan chim si ahcun Pathian kha Pathian nih a thlarau a thaw a kan pek caah kan nung. Nunnak kha thlarau ṭhen awk a ṭha lo. Cucaah cun Bawipa cu thlarau a si. Kan umkalnak kip ah a kan umpitu Pathian, hmun le hma nih rikhiah lomi Pathian, cu Pathian cu na nunnak in na dawt lai ti kha thlarau in biak cu a si. Thlarau le biatak in nan biak awk a si a ti. Biatak cu tah zeidah a si hnga? Biatak cu Johan thawngṭha chung i kan hmuhmi Johan thawngṭha dal 14 caang ruknak i kan hmuhmi keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si a ti. Keimah sinin dah ti lo cu ahohmanh pa sin an phan kho lai lo a ti. Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin dah ti lo cu ahohmanh pa sinah an phan kho lai lo a ti. Pathian sin kan phak khawhnak ding lam cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng in a si. Pathian le kan karlak ah thil dang chiah awk a ṭha lo. Pathian sin kan va phak khawhnak lam cu lam le nunnak le biatak a simi Jesuh Khrih lawnglawng in a si. Cucaah cun Pathian kan biaknak ah hin kan karlak ah zeihmanh um khawh a si lo. Pathian kan phak khawhnak ding lam pakhat cu biatak a simi amah Jesuh Khrih lawnglawng in a si. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si. Hmun le hma ri pakhat chungah khiah khawh i khumh khawhmi Pathian a si lo. Nitin te kan nunnak ah a ummi Pathian a si i cu Pathian cu kannih nih thlarau le biatak in nan biak awk a si a ti. Thlarau kan timi cu kan nunnak in Bawipa kha biak ding a si. Kan chawva a pelte peknak, kan caan a pelte peknak lawng khi a si lo. Kan nunnak dihlak in Bawipa kha kan biak ding a si. Biatak in timi cu Jesuh Khrih lawnglawng in Pathian cu kan ton khawh. Amah Jesuh Khrih lawnglawng in Pathian sinah phak khawh a si. Pathian le kan karlak ah thil dang zeihmanh um awk a ṭha lo. Thil dang zong in Pathian sin kan phan kho lo. Amah Pathian sin kan phak khawhnak lam cu biatak a simi amah Jesuh Khrih lawng in a si. Biakinn chung le biaknak lei program in Pathian kan biak hi teh a ṭhahnem kun lo maw? Khakha cu Susui nih hla a van kan sakpiak dih in kan zoh ṭhan hna lai. Kan kan nau Susui nih Pathian thangṭhatnak hla a kan sakpiaknak caan si rih lai. Van le vawlei tlau hmanhseh, sermi thil lo dih hmanhseh, minung zong liam dih hmanhseh law, Pathian bia cu a hmun peng lai. Zungzal in zungzal tiang, Hallelujah. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭhabik a si. Ralnam kap hnihnak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Feinam le ralthuam hna hi ral teinak ca an tling lo, thazaang le ṭhawnnak si hlei lo. Pathian bia lawng kan ral teinak, khuaruahhar in a ṭhawng amah ko e. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭhabik a si. Ralnam kap hnihnak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Mah te lawng hna ngam tein a ka umter tawntu cu a nungmi Pathian bia a si. Cunglei rumnak, cunglei ṭhawnnak, theitu cotu kan si. Hallelujah. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭhabik a si. Ralnam kap hnihnak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭhabik a si. Ralnam kap hnihnak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Lawmhnak tampi kan ngei i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hmunhma a laknak thinlung cu Pathian biakinn, Pathian biaknak hmun ah a cang. Cucaah cun Korin kuat khat dal ruk caang 19 ah kan hmuhmi cu cucaah nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si tiah a ti. Thiang Thlarau biakinn. Amah Thiang Thlarau kha Jesuh Khrih kan van zumh in amah Thiang Thlarau kha kannih cu pek kan si. Cu Thiang Thlarau nih cun suimilam 24 chung nifatinte kan nunnak kha a kan umpi. Nifatinte kan nunnak kha Bawipa nih a kan uk. Cucaah Zumtu pakhat a kalnak hmunkip le suimilam 24 chung a umnak paoh kha Pathian umnak le Pathian he an i pehtlaihnak a si cang caah biak taktak kan timi cu Pathian biak taktak kan timi cu caan zeimawzat chung hmunhma pakhat chung te ah Bawipa va biak khi a si lo. Nunnak le caan dihlak vialte Bawipa nih a ka umpi. Bawipa he kan umṭi ti hngalh i amah nih kan nun a uk i a hruai kha a hmaanmi Pathian biak cu a si deuh. Biakinn chung i Pathian biak le thangṭhatnak program kan ngeih hi ta a ṭhahnem kun lo maw? Hi zong hi Pathian biak cu a si ko. Biakinn chung i hmunkhat te i kan i pumh cu a ti. Nifatinte suimilam 24 chung Pathian duhning tein kan nun khawh nakhnga ding caah thlarau lei thazaang kan rak i laknak hmun tu khi a rak si. Biakinn chung i pumh le khawmh le Pathian thangṭhat hi te a ṭhahnem kun hnga lo maw? A ṭhahnem. Suimilam 24 chung nifatinte kan nunnak kha amah Pathian duhning tein kan nun khawh ve nakhnga ding caah thlarau thazaang kan rak i laknak hmunhma tu kha a rak si. Nizan kan eimi ti le rawl ruangah tuchun ah kan ṭhawng i kan nun khawh bantuk khin Pathian bia kan relṭi i thangṭhatnak hla kan saṭi i thawngṭha bia kan thawngṭha bia kan ngaiṭi i thawhlawm kan peṭi i hmunkhat te biakinn kan rak rat hi cucaah cun a si. Khakha a hnu deuh ah kan zohṭi dingmi zongah aa tel caah kan van lanhtak ṭhan hna lai. Cucaah mithiang Paul nih a chimmi ka nolh ṭhan rih ko lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hi Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Rom dal ruk caang 12 in caang 14 karlak ah kan hmuhmi cu Cucaah thi a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah sehlaw pumsa duhnak kha in zulhter ti hna hlah seh. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ning pi in Pathian cu pe u. Sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh. Zeicahtiah nawlbia tangah nan um ti ṭung lo, Pathian vel tangah pei nan um cang cu. Kannih dihlak hi Pathian vel tangah a ummi kan si cang. Jesuh Khrih thawngin Jesuh Khrih a thisen thawngin kannih cu ngaihthiammi kan si cang. Thiamcotermi kan si cang. Bawipa vel ngeihnak tangah a ummi kan si cang. Cucaah cun thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ningpi in Pathian cu pe u. Sualnak nih in uk hrimhrim ti hna hlah seh a ti. Sualnak nih in uk ti hna hlah seh. Zeicahtiah nannih cu Pathian vel tangah dawh a ummi nan si cang hi. Bawipa vel ngeihnak tangah a ummi nan si cang caah sualnak nih nan pum kha uk ti hlah seh. Nan pum a zeizawn hmanh te kha sual tuahnak ding caah va pe ti hlah a kan ti. Zeicahtiah kannih cu Thiang Thlarau biakinn kan si cang ti kha kan hmuh. Biakam thar Biakam thar chungah Pathian hi zeitindah an rak biak? Tawite van zohṭi hna hmanh usih. Thangṭhatnak hlasaknak aa tel. Pathian biaknak ah hin thangṭhatnak aa tel hi Khrihfami hna pumhkhawmhnak aa dawh khunnak cu a si an ti. Pastor John Piper nih a ti an timi cu Khrihfa biaknak aa dawh khunnak cu biaknak chung i hlasak a ummi hi a si. Pathian biaknak caah hla a phuahmi le music a sersiammi kan si. Music kan tummi hi Bawipa kan biaknak ding caah a si. Hla kan sakmi hi Bawipa thangṭhatnak ding caah a si. Sak sawsawh a si lo. Efesa dal nga caang 19nak ah hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Na lung taktak tein, ka lungthin taktak tein nangmah te lawng na um lio zongah Bawipa thangṭhat hmanh. A caancaan ahcun na mitthli a luan caan a um hrimhrim lai. Nangmah te lawng na um lio ah khan Bawipa nih an dawtnak kha music i tel hleng lo tein na sak a si ahcun music ai tel ahcun a ṭha chinchin. Mi tampi nih music kan tum thiam lo caah nangmah te lawng Bawipa nih an dawtnak taktak te kha ruat bu tein hla na sak ahcun na mitthli voi tampi a luang ko lai. Voi tampi thazaang an pek ko lai. Voi tampi ṭhawnnak an pek ko lai. Kei zong a ka pek caan a tam tuk. Nannih zong an pek hna caan a tam tuk ve lai tiah ka ruah. Hla kan sak tikah hin Bawipa nih a kan dawtnak ah thar in kan hngalh ṭhan. Bawipa nih a kan umpinak kha kan nun nih a thar tein a teh ṭhan. I hla kan sak tikah hin Mary nih Luka dal khat caang 40 le caang ruk i a sakmi te khi thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo ee a ti. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo ee. Na nunnak ah ka nunnak ah kan nunnak cio ah hin Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti kha tam deuhdeuh in rel hna u sih law Bawipa kan i lawm lengmang ko la. Thangṭhatnak hla kan sa kho lengmang ko la. Atu cu Bawipa ṭhatnak nakin dawkaw kan kiang kan kap ah a cangmi thil kha tam deuh in kan rel cu keimah thawk. Cu nakin cun kan kiang kan kap ah a cangmi thil nak nakin kan kiang kan kap ah a cangmi thil kha zeihmanh ah kan rel la lo ka tinak a si bak lo. Nifatinte kan nunnak ah Bawipa a ṭhat zia. Cucaah cun dawkaw Salm 23 ah ka hrai cu a liam in a liam a ti. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai a ti. David siangpahrang pa lawng a hrai a liam lo. Tuchun ni ah hin Bawipa ṭhatnak rel u sih law kan har lio caan lio zongah hin Bawipa ṭhatnak kan hrai a liam ko. Voi tampi cu Bawipa ṭhatnak kan rel lo le kan hrai cu a liam lengmang ko nain kan i lawm kho lo. Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti kha kan nunnak taktak in kan rel ṭhan a si ahcun Bawipa kai lawm tuk e ti hi chim loin kan um kho lai. Bawipa kan hrai hi a liam ko e. Ka ral hna hmaika zongah cabuai na hun i rawl na kan dang. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i Bawipa inn cu a zungzal in kan inn a si lai ti kha kan chim cu. Bawipa ṭhatnak hi kan nun chung ca lawng ah a si lo. Kan thih hnu tiang kan thlarau nunnak zong ṭuanvo a kan latu ding Bawipa a si. Ngakchia sinah ka chim tawnmi cu ka fale nan inn chak pa nih khin va rawkral seh, va sung seh, zatla seh, cami puai va sung seh tiah an nin duh. Mah mi pa cu na kom la maw tiah ka hal tawn hna, kom hlah an ti. Aw, ma cucu pei si cu. Kan ralpa Satan nih cun tlu hna seh ti a kan duh. Rawkral hna seh ti a kan duh. Ziah cu Satan duhnak cu kan tuah ṭhan. Ziah nunnak pek tiang hmanh ah kan dawi kan hrai a liamtertu Bawipa sinah cun kan i ap ko lo. Bawipa cu kan thangṭhat ko lo ti kha kan fale tete cha school sinah ka rak chim tawn. Ka langhter duhmi cu Bawipa nih a ka dawt tuk. Bawipa Jesuh Khrih in a langmi Pathian dawtnak ah tling tein Bawipa dawtnak cu kan hmuh kan tinco. Cucaah cun hladaw in pakhat le pakhat i chawn u. Nan lungthin taktak tein Bawipa cu hladaw in thangṭhat u, na lungthin taktak in thangṭhat u. Cucaah cun pei David siangpahrang pa zong a rak um kho lo i zeitindah ti kha maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. A nunnak kha Bawipa thangṭhat a fial. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a ti cu. Sining vialte ahcun nunnak dihlak ai tel cu ta. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte kha a damter. Thlan chungin a ka chuah. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng a ti. Cucaah cun pei a nunnak cu Bawipa thangṭhat a fial cu. Kan zawtnak vialte, kan thinlung chung zawtnak vialte, kan thlarau zawtnak vialte, kan taksa pum zawtnak vialte a damter i thlan chungin a kan chuahtu Bawipa a si. Thlan ah ahohmanh a thi lo ding kan um lo ka tinak si lo, kan thi lai. Sinatein kan nunnak taktak cu Bawipa sinah ai din lai. Cu chungin a kan chuahtu Bawipa thangṭhat timi cu kan nunnak taktak in thangṭhat kha a si. Kan hmur le kan kaa tiang lawng in a si lo. Kan khuaruahnak zong ai tel, kan thinlung le kan ziaza le ka sining dihlak a min thiang cu thangṭhat tuah u a ti. Sining dihlak cu nunnak dihlak kha si ko. Cucaah cun Khrihfa mi hna nih Pathian an rak thangṭhat dakaw. Biakinn thiang chung zongah Bawipa an thangṭhat. An inn le an lo tangte zongah Bawipa an thangṭhat. Anmah te lawng an um lio caan zongah Bawipa an thangṭhat. Cu thangṭhatnak nih cun Pathian sunparnak a langhter. Paul le Silas kong kha lamkaltu dal 16 25 ah kan hmuh. A tuanbia kan theih dih, an tuk an velh hna. Filipi thonginn ah an thlak hna. An hma le an rung kha a fak tuk ve dah kaw. Tuamtu an ngei lo, men piaktu an ngei lo, sithuh piaktu an ngei lo. Asinatein Bawipa nih Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah a tuah dih cangmi Bawipa vel kha an ruah tikah dawkaw lawm loin an um kho lo cu. Zanṭim ah thla an cam, Bawipa an thangṭhat. Thonginn kutka vialte aa hung dih, thir cincik vialte a chat dih, a cat dih, a tla dih. Thonginn uktu bawipa le a innchungkhar nih mah zan bak ah khan Bawipa Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawipa an cohlan i tipil an ing i an innchungkhar ah lunglawmhnak in an khat ti kha Baibal ah kan hmuh. Kan nunnak taktak in Bawipa nih thangṭhat hi a kan fial. Kan nunnak taktak in Bawipa hi thangṭhat a kan fial. Kan hmur le kan kaa tiang lawng in a si lo. Kan thinlung taktak in, kan ruahnak in, kan nunnak dihlak in Bawipa thangṭhat kha a kan fial. Cu chungah cun Pathian sunparnak a lang. Minung sunparnak langhter cu ṭih a nung tuk. Minung thil ti khawh ṭhawnnak langhter cu ṭih a nung tuk. Pathian sunparnak langhtu kha kan nunnak ah biapi bikmi si. Cathiang relnak aa tel. Pathian an rak biaknak ah hin Cathiang relnak aa tel. Timote cakuat pakhatnak dal li caang 13nak ah mi zapi cu ka rat hlan tiang Cathiang kha rak rel piak lengmang hna. Kannih te zeitluk in dah Baibal kan rel, Pathian bia kan rel. Oi zeizat dah kan telephone kan lak i voi zeizat dah kan thai. Kan ca a ṭhahnem hleng lomi, A caan caan ahcun telephone hi a ṭha tuk na te a caan caan cun telephone hi zeitluk in dah kanmah thok cio in mu kan fale cio in kan chungkhur khat pumpak nunnak in a kan hrawh. Kan nunnak nih a rak herh takmi cu telephone thai si bak lo. Kan nunnak nih a herh taktakmi cu Bible rel bak si. Cathiang rel a si. Mi lianngan kan timi hna hi Bawipa rian a rak ṭuan khomi mi lianngan kan timi hna hi Bible dah kho an rak rel tuk cu. Bible an rel tuk. Ka nunnak ah kaa chir ngaingaimi cu ziah Bible siang ka rak kai lio. Va zong ka ngeih hlan, fa zong ka ngeih hlan khan tam khawh chung tam in Bible ka rak rel hnga lo ti hi kei zong kaa chir ngai. Atu ahcun kan rel zongah kan upa deuh i kan thluak zong tang duh ti lo. A caan caan cun thil dang thil dang nih hna a kan hnawh. Bible rel zeitluk in dah kan nunnak ah a herh. Mother Teresa kong an kan chim. India ram ah thih tiang zumhtlak tein rian a ṭuanmi nu vawleicung pumpi nih kan nu an ti i Nobel Peace Prize zong an pekmi nu no, Mother Teresa nih khan Bible cu ka hawi ṭha bik a si. Atu lio kan chan ah hin telephone hi oi tampi kan hawi ṭha bik ah kan i ser. Kan hawi ṭha bik a si bak lo. Satan tukforhnak chungah kan luhpitu, a kan siktertu, a herh lo le herh lo comment a kan ṭialtertu. Comment kan ṭial lio te khan Bawipa dawh kan sinah um cu. Kan thil i biachia kha biadawh lo bia ṭhalo comment ah kan ṭial. Kan kutpi nih kan kutdong nih a ṭial lio khan Bawipa kan sinah um cu. Kan theih lo ca dawh oi tampi cu kan philh cu. Bible ca hi kan ca hawi ṭha bik si a i ser ve u si law tukforhnak chungin kan luat deuh hrimhrim lai. I D.L. Moody Pathian thawngṭha bia chim ah a min rak thang tukmi D.L. Moody nih hitihin a ti an ti. Bible nih cun sualnak chungin an chanh lai ee. Bible nih cun Pathian bia nih cun sualnak chungin an chanh lai. Sualnak nih cun Bible he an hlatter lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlang lakin a cheu khawh. Hliah le caang, thlarau le nunnak an i tonnak vialte tiang zong khan Pathian bia nih a cheu khawh ee. Kan mino hna kan thluak a ṭhawn lio caan ah, kan mit a fim lio caan ah Bible zeitluk tam in dah kan rel. Cu Bible nih cun lam ding lam hmaan chungah lam a kan hmuhsak lai. Kan nu le hna voi zeizat dah Bible kan rel? Kan pa le hna voi zeizat dah Bible kan rel? Bible relnak aw nih khan kan fale an hna ngamter ṭham ko seh. Zeicahtiah Pathian bia a si caah Pathian bia cu a nungmi a si. A nungmi cu rian a ṭuan, a cawlcang. A kan nunnak ah a ṭha lomi vialte kha Pathian bia nih a kan thenhpiak. Pathian bia cu a ṭhawng a ti. Kan nunnak ah kan thazaang a der lio caan ah Bible bia rel ṭhan hna u sih. Lawmhnak tampi ka ngei. Zanlei caan ah kan peh ṭhan te hna lai. Nizan kan bia donghnak cu Khrihfa phung timi Laiholh, Kawlholh i hika hi Kawlholh i Khrihyan bata, Laiholh, Mirang holh i Christianity timi cu Augustine nih a rak hman hmasa bikmi a si i Khrihfa cawlcanghnak kha a si tiah kan donghter. Laiholh in tuang deuh in kan chim ahcun Khrihfa lentawn dan kha Khrihfa phung si. Cucu theology term kan leh ruangah Khrihfa cawlcanghnak Christian movement timi kha a si i Lai biahmang kal tak ahcun Khrihfa lentawn dan a si. Kan naunu Pastor Chinpar cungah kan i lawm tuk. Khrihfa lentawn dan tampi a kan chimh cang i tampi a tang rih lai. Kan lungthin chungah nung hram sehlaw Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Nihin cu dawtkhatnak ah tipil Khrihfabu sining identity kan ti khawh tawk kan chim hmasa lai. Phari number 13 in kan i thawk lai. Catlap number 13 in kan i thawk lai. Cu dih hnu ah tipil Khrihfabu zumhning zumhning ti tikah mah ka khan doctrine si loin belief tu kha Mirang holh ahcun si deuh lai. Belief and practice lai. Nain a va laknak cu Christian doctrine in si timi kha kan lungfiang sehlaw ka duh. Cu dih hnu ah tlaihtleng a dawt thumnak zanlei ah kan lan te lai. I PowerPoint ah kan tar chih i hika zong kha zoh khomi nih zoh ding. Cun catlap aa tlaihmi zong nih catlap i tlaih pah ding ti kha si i HBC cungah kan i lawm taktak. Chanthar a herhmi thil tlamtling tein an kan timhtuah piak i kan i lawm tak. Kan caan minute 10 kal cang i kan i thawk colh lai i cucaah Khrihfa lentawn dan cu Khrihfa phung a si. I cu Khrihfa phung nih a sining a ngeihmi pawl kan ti khawh zat kan langhter lai kan ti bantukin pakhatnak ah langhter duhmi cu tipilmi cu Khrihfa an si. Khrihfa mi cu ti an pil timi kha tipil Khrihfabu kan sining a si. Pakhatnak, Baibal caah Johan nih lungthlennak tipilnak a pek hna. Cu ruangah lungthlennak tipil petu John cu tipil petu Johan an ti. Cucaah cu nih a langhtermi cu John, Johan a simi nih a ngeihmi degree cu tipil petu a si. Title a si. Title a si. Cucaah a peknak hna a ruang cu nan lung i thleng u ti si. Lungthen cu Khrihfa holh cun hrinthan a si. Hrinthan cu Khrihfa nun ah a maru si. Hrinthannak nun loin remhthannak a chuak kho lo. Khrihfabu remhthannak a chuak kho lo. Pumpak nun zong a chuak kho lo i a mibu nun zong chuak kho lo. Cu rian a tuan caah tipil a pek hna i tipil petu Johan an ti. Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak kong thawngṭha chim ding vawlei a rat tikah tuah ding ah a herh caah a tuah ding a si lomi Jesuh hmanh nih a tuah. I tipil in hnu ah vancung pennak kong thawngṭha a chim. Ministry lunak ah tuahmi si. Rian tuan rian lian ngan thawknak caah tuahmi si. Cucaah kannih tipil Khrihfabu hi tipil Khrihfabu tiah kan ti tikah bu then min sawsawh a si bak lo. Bu then min sawsawh si bak lo. A tuanbia ning cun bu then kan ti. Baptist Khrihfabu bu then kan hman ko nain kan thinlung a thlarau tan ah kan lung a fian ding cu bu then min sawsawh si lo. Khrih nih rian lian ngan the great commission rian lian ngan tuan ding ah a khinmi tuan ding ah aa tim i tipil ingmi Khrihfa tu kan si. Cucaah tipil mi le Khrihfa ti cu tangka a hnu le hmai bantuk si. A karlak ah tata bantuk then khawh si ti lo. Cucu kan si. Baptist cu. Cucu kan si. Khrihfa kan si. Baptist cu. Darling nih bia na chim tikah na feeling kai tuk in na mithmai rawk lengmang a ti. ka mup a ra cu zongah thlarau a ra makha a ra mi kha a cheukhat tipil Khrihfabu then ahcun thiang thlarau an puh lengmang. Pu tuk ding si lo. Mup a si. Mut an ti mu. Ka thin hung lo cu ka feeling kai tuk. Thi ka ngamh. Thi ka ngamh. Nun zong ka ngamh. Ma cu Baptist kan si. Khrihfa kan si. Pakhatnak kan sining. Ka lawm. Pahnihnak cu cu tipil Khrihfa cu ngakchia tipil innak a pawm lomi le mu a hmang lomi kan si. Kan hmanmi cu zumtu tipil innak si. I Jesuh Khrih rianram ah kan lut lai tinak si ko. The Great Commission ah kan lut lai. Cun Bawipa zanriah he aa tlai i Bawipa zanriah kong zong tuzing ah Sama Parku nih a kan chimh i nizan zong ah keimah nih something ka chim. Bawipa zanriah kan hmannak a ruang cu a tampi lakah tua lo te pakhat chim ka duhmi cu philh kan hman. Philh nan hmang ma? Nan sining si ma? Jesuh Khrih nih a kan ṭanhnak dawt raithawinak kha philh sual hna hlah seh tinak caah Jesuh nih keimah philh lonak ah rak hmang u a ti i tipil in le Bawipa zanriah cu duhthimnak in tuahmi si lo. Jesuh Khrih nawlpeknak in kan Bawi Jesuh a si caah kan Bawi nawl kan ngai i kan tuah. Nawlngaimi kan si. Nawlngaihnak a ṭai chih. Pahnihnak, cucaah cun philh lonak dingah kan sining, identity, si ko lo mei? Pathumnak, Chanthar tipil Khrihfabu cu chanthar kan hman mu. Chanthar tipil Khrihfabu cu biaknak zalawnnak um lonak England ram in kan i thawk. I zalawnnak um lo caah cu England tipil Khrihfabu thawktu Harvey nih Harvey nih maw England siangpahrang Nangmah siangpahrang ṭhutdan nih na ṭhut cu mipi nih kan in thim ca dakaw na ṭhut cu. Cucaah mi pakhat cio i zalawnnak chiaṭha thleidannak lungthin kan ngeihmi kha thong ah na thla kho lo. Kanmah kan duhmi biaknak kha zalong tein kan i thim i kan biak ding a si ko. Kan i tlaih ding a si ko tiah a ti i cu ruangah Henry cu Niokaih thonginn ah an thlak i a tuanbia kan thei ti lo. Tawinak ka chim ahcun mah hmanh ah khan tipil Khrihfabu cu hremnak in aa thawkmi Khrihfabu kan si. Lamkaltu chan Khrihfabu, Biakam Thar Khrihfabu bantuk kan si eh. A nai bikmi Khrihfabu kan si ka ti lengmang mi kha ma cu thlauhthla si. Refrain kha si. Biakam Thar Khrihfa bantuk kan si. Bible Khrihfabu kan si. Tipil Khrihfabu cu a lam sawsawhmi kan si lo. Hallelujah le amen sawsawh i a tua tam lo ah a rilmi kan si lo. A hmaan lo ka ti lo cu ei. Hmaan lo ka ti lo. A tu a tla lo men kan si lo. A catlin ni le a khang hmui le a khamphe pen kan si lo. A tit thlum bak kan si. Umong. Kha capo ka chim pah ko lai i. Capo thiam lo nih capo kan ceihmi nih chuak pah ngai cu ve. Mah ruangah i uah ding si lo. Uahnak ca ka chim lo mu porhlawt ruamkai cu sualnak thawknak si. Lucifer lungthin ngeih lo ding. Okay. Cucaah zalawnnak a duhmi Khrihfabu kan si i cu ruangah Church of Freedom zalawnnak Khrihfabu an kan ti cu. Politic aa tel cang. Nainganzi aa tel mi hi ka chim deuh ahcun titsa ngeih hau. Mawi pa cu a ngamh tuk. Harvey bantukin nio kaih khu ah thongtlak a ngamh. Harvey cu a tuanbia dih. Vawlei cung ahcun van ahcun a nung hen ta. Van ahcun nung. Biaknak zalawnnak ruangah a si. Zalawnnak a tlaihchanmi kan si. A dang cu tlaihtleng lei ah kan chim pah ṭhan te lai. Mah vial za seh mu. Pathumnak a palinak cu Ena Baptist zumnak khenkhat a pawm lomi kan si. Ni kum kum hmasa America ummi Laimi Khrihfabu an buai biknak kha kan ka chim lai. Rak ngai ve hna seh. America ka um lo ruangah kaa nautat lo. Kaa nautat lo. Pathian cu khuazei ka paoh ah um. Nan lungthin Laimi cheukhat a hmaan tawn lonak cu mah kha si. America lawnglawng khan an upat hna i a si thu lem lo tuk ko ee. Kei cu ngamh te ka chim hi aw, ka tuan hoi hna. Ka phet chem lo. Ka thei ko u. Thei ko. Innchungkhar khal zong an thilrit pah ko lai ma bia ka chim ahcun. Nain chim ko. I Ena Baptist zumnak nih Tipil Khrihfabu khuaika le a dang formal Khrihfa pawl kan zumnak le kan tuahnak ah tampi a kan khuchilh. A kan khuchilh ruangah Ena Baptist kan si lo. Makha a cheukhat kanmah Halkha peng Tipil Khrihfabu pastor ṭhenkhat nih Ena Baptist kan si rua tiah nan chimmi ka theih tawn. Yang te chim dah hi ah ka theih tawn. Kan si lo. Nain tampi nih a kan khuchilh ve. I a kan khuchilh lomi kan pawm lomi cu Ena Baptist zumnak ah a pakhatnak ah chiatserh biakamnak tuah lo ding timi kha Ena Baptist nih an ti. Kan pawm lo. Vawlei cung cozah le Khrihfa ram paoh nih an alan an i tlaih i biakamnak an tuah dih. Ramkhel pawl zong nih an tuah lai. Chim ko lai hi mu. Maka ena biapit nih an pawm lo cu. Mati si cia America cozah um hau tung lo. Kanmah kan ramkhel a hmete cu um rih ko seh law. England cozah um hau tung lo. Kawlram cozah um hau tung lo. Kanmah kan ramkhel pawl nih alan mu tlaih lai i biakamnak kan tuah ve lai. Kha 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 ena Baptist nih an pawm lo. Makha kannih Khrihfa nih kan pawm lo. Pakhatnak, a pahnihnak ah cozah rian ṭuan lo ding an ti rih. Kan pawm lo. Laimi cozah department kip ah rian kan ṭuan si lo mei. Tu cu rian ul zong cu um cu si. Mah kong tu cu ka lan lai lo. A tlangpi in ena Baptist nih an rak pawm lo. Sihmanhsehlaw kannih cu kan pawm. Mah kan sining. Cun a pathumnak ah raltuknak ngunkhuai nan pe lai lo ti si. Maca ruang ko ahcun America khan buai khah. PP in PAD a ngahmi a min ka thei lo. Ena Baptist kan si lo ee a ti hna. Ram himbawmnak kakuaizi thanah caah cun ngunkhuai cu a hau hrim cu. Cucu a tlangpi kan lungfian hau. A karlak tete ah aa tlaimi thil um lai. Lungteng hnabar ngeih tein tuah hau. Lungteng hnabar ngeih tein hau. A cozah zong a din hau. A petu zong nih support tuah hau. Ningcang tein in pek ding si. Mu. Kan nih zong atu lio kan dirhmun ah ka hni cu chim ko lai. Theithiam ka bawm ko u. Nu. Nan pekmi hna hrim an din hau ve. Kan pekmi hna hrim an din hau ve, kan din hau ve. Fale nau hna, nan din lo, kan din lo ahcun Kawltung kan phan kho lai lo. Cun zapi nih Khrihfa nih ramchung mi kan si ko ahcun raltuknak ngunkhuai kan thawh lai lo ti cu a hmaan lo. Ena biapit lawng nih an timi si. Cucu tipil Khrihfabu nih ena biapit zumhnak kan pawm lomi sining si. Har ngai hi ah unau hna mu biakhiah zong a har ngai. Lan lung fiang seh ti tu kha ka duh kei cu. E cu khaih tu kha kei cu ka rian si. Mu E cu khaih tu kha fimter hngalhter kha si. Atu cu fim huaha lo hngalh huaha lo in lo ma kan pekmi zong ummi kan pek lomi zong um cu aw. Si ko lo ma makha chan kha cu dih seh. Makha chan kha cu dih seh. Cun ralkap tuan lo ding an ti rih. Ral tuk lo ding an ti rih. Nihin ni ah vawlei cungah daihnak a chuak hmanh maw tiah kan awl ngaimi cu Hamas ral a dih lai i Arab le Israel an i daw lai i daihnak an tuah lai. Zukaring zong dusa an a vun phanh lai i Asia zong kan phan ve seh ti kha World trend a theimi nih cun nan lungfiang ko lai. Mah kong cu ka han ku zo bawi hi chimter ning law a zah dih lai. Si ko lo ma? Si ko lo ma? Zah dih lai cu. Cu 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 zohchih thiam hau tu lio kan len tawn dan ah. Zohchih thiam hau. Mah thiang kha zohchih i cohlan awk a tlakmi caan a phan te lai. Cohlan awk a tlakmi caan a phanh hlan ahcun lungsau thinfual tein Zion tlangtar bang inn khawhnak le ralṭhatnak he le ruahchannak he nung ko u si ti kha a si cu taktak cu. Cucaah kha zawn te kha Ena Baptist nih an chapmi Simon Meno nih a chapmi kha pawl kha cu Baptist nih kan pawm lo ti kha kan chim duhmi si. Kha ka lan rih lai. Panganak Tipil Khrihfabu cu Armenian hmuhning in duhthimnak lungthin free will biatak te ah a chia i Jesuh Khrih vailam cung i thawinak a tuahmi khamhnak cu mi vialte kawhnak thawngṭha a si tiah pawmmi kan si. Thleidannak kan ngei lo kan sining. Ka lan lai. Atu nai ka chim bantukin Tipil Khrihfabu cu 1660 ah Mirang cozah nih Mirang ram i ummi Khrihfa paoh cu Anglican Khrihfabu ah nan um lai tiin phung in a tuah. An duh lo. An hrem hna i ting hnih an thi. Ting hnih an thi hi. Cucaah mah zawn ah khan biaknak zalawnnak zong a duhmi an sinak zong a lang ṭhan i cun hremmi Khrihfabu in aa thawkmi an sinak zong aa thawk. Hremmi Khrihfabu in mission rian ṭuanmi Khrihfabu an sinak zong aa thawk. Tipil Khrihfabu kan i thawknak cu Mirang ram si kha a tuanbia cu kan chim ti lai lo. Cun a pasarihnak kan sining chim ka duhmi cu Khrihfabu hruaining polity kong kha si. Polity kan sining mu. Cucaah Tipil Khrihfabu cu mah le Khrihfabu cio tein local church in um i mah le phunglam ning tein a ummi Khrihfabu kan si nain mi vialte caah Khrihfabu innka ongtu Khrihfa an si kan si. Cun a pahnihnak cu mahka chung khan Khrihfabu hruainak ah democracy a hmangmi kan si. Nihin kan ram ah a tlangpi in kan duh bikmi cu democracy kan duh ruangah si ko cu si ko lo mei. Democracy kan duh ruangah hi tuk in kan cawlcang. Kannih Lairam Khrihfabu cu Khrihfabu hmanh ah Baptist kan si caah kanmah Baptist kan sinak spirituality chungah democracy phung um cia cang. Cucaah midang nih an ṭih ngaimi khi kannih Laimi caah ṭih a nung lo, kan nun a rak si cang. Kan nun a rak si cang. Cucu kan identity a si. A rau, ka lan, ka lan lai mu. Cun Tipil Khrihfabu cu tunai kan chim bantukin Anmah le Tipil Khrihfabu local church te cio in an um i phungphai an ngeih lengah biak ningcang anmah local church cio in an ngei. Makha zawn ah ITBC le Zion le IBC le Zokhua peng le Vuanlung peng le Me peng kan i khat dih kho lo. Zalong tein worship order kha biak ningcang kha tunai Sama Parku nih chimmi worship order kha kan tuah cio ko lai i tlukmatak lo kan i danmi ruangah khan vai kan i dang e Baptist an si lo an si lo ti phun khin ti ding si lo cu kan biaknak zalawnnak nih a tlaihmi si ma kha tete cu theih ding cun cu chungah cun bia Bible cu biaknak lei nun lam hruaitu ah an hman. Atu nai ah Pathian bia kong kan fanu te zong nih hla sak, parku zong nih maka bia te khan a donghnak a tuah kha. Bible cu biaknak lei kan nun lam hruaitu a si. Kha. Cun CO Zion nih cun an hman. Ka an ngei cia cang. Rak nunpi ciami khi ka hei chim than si ko i church official CO nan ngei. Cucu cu tampi ka chim ti lai lo caan a rauh caah a tlangpi in khan i khan Khrihfabu chung i riantuan ding tete kha amah zawn cio in an bultor an tuan i Khrihfabu ngei le chiah vialte zong kha sub committee an tuah chin ahcun an tuah chin i cuti cun hruai le tuah kha a si. Cucu cu a ṭha ngai. I mah zawn ah ka uar ngaimi cu HBC hi an si. Keimah ka hlathlai tawk mu. HBC hi motor pathum li an ngei. Ngeihmi thil ah mu. Tha tein pastor hruainak tangah CO tangah an tuan i motor mawngtu nih motor mawngh ko. Pastor nih an mawng lem lo. Thawngpa hi ka phak ngai. Thawngpa ti lai mu ka nau si a min ka chim ko lai. Kei cu hi biang tama si hi o nan thei tawn bantuk in mu. I an herhnak kip ah pastor dihlak in motor an hman khawh. Herh ning paoh. Senior hlei nih hmang seh ti khi um lo. Mu. Senior hlei caah tiah budget sui zong um lem lo. Tlangpin an hruai i ti cun pei nanmah si si zu tah tiah rak ka ti duh lem lo. Mah tiang cu si ko seh. Tacun hika ICBC kha Baptist sining a ngeimi an si. Identity ngeimi an si. Mah ti khan lungfiannak ah ti ko cu ei. Zion zong an ngei ko, IBC zong ngei ko lai. Na something nin didannak te um sual ma um sual lo dik. Kha. Cun special authority an ngei lo. CO nih mu phung tang ah khan an tuan. Cun FIFA dihlak Area Local Church Association Convention in i pehtlaih i nun a si ti kha a si. Cun a dang pakhat cu hika zawn ah kan Kanmah pastor liala le vei zong kan i el tawnmi. A dang vawleicung i Khrihfabu ṭhen bantukin tipil Khrihfabu cu zumhnak hrampi timi Krit kha kan ngei lo. Creedal chat kan si lo. Zumhnak hrampi Khrihfabu kan si lo. Kannih cu. Mah belte a tuanbia kan zoh tikah a cauk kha zoh u law mu. A tam taktak lai. Local chat hmunhma pakhat dirhmun in zumhnak confession phun a ruang a phunphun ruangah an tuahmi tampi kan hmuh lai. I kha pawl kha a taktak cu anmah le hmunhma nawlngeihnak in an ruat an rak tuahmi confession statement lawnglawng a si i a huappi tipil Khrihfabu caah tuahmi a si lo. A kan tlai kho lo. Cucaah tipil Khrihfabu cu zumhnak hrampi a ngeimi kan si lo kan ti duhmi kha si. Hridal chat kan si lo. A si kun ah doctrine kan ngei lo maw ti bia biahalnak ra. Nizan nai zong ah Zion ka fanu pakhat nih a ka hal. A ka nau kan ngei lo, hridal chat kan si lo. Ziah Pathian kong Jesuh kong ti bantuk pawl pei hika cauk zong an tial ko kha ti. Mah kan tialmi kha lamhruainak si. Christian doctrine sung i kan hmuh ning kan la. Khrihfa zumhnak doctrine tu kha tipil Khrihfabu kan doctrine si ve. Mah tu ah khan kan local chat le kan area le kan Khrihfabu cio ning le cang te kan ngeihnak hnga ding caah an langhtermi kha hruaitu caah a kalmi tu si i Christian doctrine tu kha tipil Khrihfabu doctrine si i zumhnak hrampi timi kan ngei lo. Mah belte Bible kha kan zumhnak hrampi a si. I amah bingte ummi local church pakhat nih cun kum khat ca Bawipa na duhnak kan cawnpiak ko ti bantuk. Nannih cu vawlei ceunak nan si ti bantuk pawl kha mah le local church a nawlngeihnak tein a tuah lai i kum fatin te a thlen ko lai a kalpi lai i mah khakha Baptist statement a si lo ti tu kha kan chim duhmi si. Ko lo mei? Kha kha kan kan tan kha. Cun a pakuanak ah cun pum le thlarau luatnak ding caah khamhnak mission riantuannak thazaang a pemi kan si. Baptist cu mission riantuannak pum le thlarau. Tuzing zong ah ka nau nih pum le thlarau kong fakpi in a chim. Tha taktak si. I cucu luatnak cu nunnak duhdim tiah ti lengmangmi cu Johan pahra hme pahra cu si mu. Cucu thazaang a pe taktakmi kan si. Cucaah Tipil Khrihfabu cu evangelical ecumenical kan si tinak kha si ko cu. I ecumenical kong komte ka chim ta hmanh lai. Jesuh Khrih ah pumkhat sinak timi cawnnak hi ṭhen hnih ah ṭhen si. Cawnnak ah cun mu. Pakhatnak cu N6 Ecumenical Movement hlanlio Khrih ah pumkhat sinak cawlcanghnak timi si. Cu hlanlio Khrih ah pumkhat sinak cawlcanghnak timi cu a hram a bunhnak cu doctrine a si. Doctrinal unity kha hlanlio Khrih ah pumkhat sinak nih biapi ah chiah. Mah cucu a pakhatnak ah zeidah si? Paul voikhatnak le voihnihnak khualtlawnnak karlak i Jerusalem Council zong kha Ecumenical Council si. Zumhnak ah pumkhat sinak si kha kanmah lei in cun. Nainganzi ahcun political unity si ve ma kha. Kan hnulei pakhat sung zai on i ka zai lio ah khan ka chim cang i hika hin ka chim ṭhan ahcun caan ai tuk lai. Chiah ta rih ko lai mu. Herh caan si le kan chim ṭhan te lai. I makhakha ecumenical zumhnak ah pumkhat sinak ah hrambunh in hlanchan Jesuh Khrih pumkhat Jesuh Khrih ah pumkhat sinak cu a si. Cu dih hnu ah Apostle Creed Lamkaltu hna zumhnak hrampi Zion zong ah kan rel law kan phungchim lio ah Lamkaltu hna zumhnak hrampi Pathian in Jesuh Khrih vui hnih rat ṭhannak tiang mu Khrihfa theology aa tlaimi kha tawifiang tein langhter i hmasa Khrihfabu nih lamkaltu hna hruaimi Khrihfabu nih an rak hmanmi kha zumhnak lei lungkhat sinak Khrih a pumkhat sinak a si ve. Cu dih hnu ah Nicene meeting 325 ah Constantine siangpahrang pa nih a tuahpimi hna kha si. Pathian kong in Jesuh Khrih rat ṭhannak tiang a dih ṭhiamṭhiam i lamkaltu hna zumhnak cungah hrambunh in an tuah. Cu dih hnu cun Efesa Council cun Constantinople Council cun Chalcedon Council timi kha siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan AD 476 tiang kha siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan cu si. Mah chan ah khan an tuah. Cucaah cun siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan ah hin Khrihfabu muisam hi state chat ah aa chuah. Mui thiang ah cozah Khrihfabu ah a chuah cu. Atu i Khrihfabu le cozah dangdang te si timi zong kha veilei ah cun kan chim te lai i kannih cu kha a hram thei lo in kanmah contract in kan lak tawn caah kan buaimi si. State chat ah aa chuah. Mu cozah Khrihfabu ah aa chuah ma tan ah hin. Cun Khrihfabu dirhmun a mui thiang ngai cang. Cozah hruaimi Khrihfabu. Asinain a mui a dawhnak pakhat cu Khrihfa zumhnak hrampi Nicene Council an thawk khawh i nihin ni tiang kan pawmmi Universal Creed vawleicung Khrihfabu vialte nih kan co khawhmi kan pawm khawhmi zumhnak hrampi an chuah khawh. Cucu khatlei kam ah siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan a mui a dawhnak a si. A mui a chiatnak lakah aa dawhnak a si. Mu kha kha kha. Okay. I a pat hnihnak chim ka duhmi cu atu chan Jesuh Khrih ah pumkhat sinak nih biapi ah a chiahmi cu doctrinal unity a si ti lo. Jesuh Khrihfa zumhnak ah kan i khat dih lai timi kha a si ti lo. Universal Khristu kha cu chim ko usalaw ho paoh nih zei bantuk Khrihfa paoh nih al awk ṭha in kan pawm khawh dih. HEUPC, Presbyterian, Methodist, Roman Catholic, Lairam ummi Khrihfabu then paohpaoh nih a pawm lomi an um lo, an pawm khawh dih. Kanmah zong kan pawm khawh. Mah dih hnu ah khin anmah le Khrihfabu cio in Krit a tuahmi an um cu. Mah an tuahmi bantuk khan kannih Baptist cu kan tuah lo. Halkha ah AG hmanh nih an tuah khih. Ka va zoh bal. An tar i ka zoh i Baibal ca lawng te si i kan pawmmi lawng te khi si fawn. Anmah ca lawng a si kho tung lo mi kan dih lo pawmmi si ko tung i zeicah an tuah hnga ka ti. Cuti cun kal cu u le nau hna. Catholic zong an ngei rua. Lutheran zong an ngei. Kha bantuk pawl kha. Mu. Nain kan nih cu kan ngei lo. I cu he pehtlai cun chanthar i khio medical movement nih biapi ah chiahmi cu Khrihfabu then tete nih anmah le duhning in zumhnak hrampi an tuahmi hin cun kan i khah khawh lo ding si caah hihi cu kan hlawt lai an ti. Hihi cu kan hlawt lai ti ka lei hi ka zoh tawn rua lo i an ka mawhchiat pah. Kan hlawt lai hi cu thi ti lo. Cucaah cun chanthar hri ah pumkhat sinak cawlcanghnak ah biapi ah kan chiah laimi cu porhlawt si lo mirang holh ten ka chim ta ko lai mu. Mutual understanding pakhat le pakhat a puitingmi in i theihthiam nak ah pumkhat kan si lai an ti. Pahnihnak ah mutual respect a puitingmi i upatnak ah pumkhat kan si lai an ti. A pathumnak ah mutual recognition a puitingmi i cohlan thiamnak ah pumkhat kan si lai an ti. Cucu chanthar Jesuh Khrih ah pumkhat sinak cawlcanghnak a hrampi principle si. Phung si. Cucaah nizan ah ka chim. Mormon te hna, Jehovah Witness te hna, thumkawm Pathian pakhat a si tiah a pom lomi te hna khi chanthar Khrihfabu Khrih pumkhat sinak ahcun aw Mormon nih hitin maw an zumh? Aw Jehovah Witness nih hitin maw an zumh? Aw innpa hna nih mati hin maw an zumh? Thumkomh Pathian an pom lo hi ta. Ti i va theihthiam i lenram ahcun Nuam tein lenti. Caan tu kha chanthar Khrih ah pumkhat sinak nih a hram ah an chiahmi a si. Cucaah nangmah na pawm keimah ka pawm lo tu bantukin a pawm lo zongah a pawmmi hi ti hin maw a si tiah a puitlingmi ruahnak in cohlan piak thiam le theihthiam khi si ko. Mah ruangah hell na tla lai lo cu. Na khamnak aan dawn ma? Khamnak cu biapi bik si ko. Vawlei cung zatlang nun ah dakaw a sersiam cu mah nih khan. Vawlei cung politic dakaw a sersiam cu, nainganzi dakaw a sersiam cu. Raltha an ka chim lai. Solomon nih chimmi cu Laimi hna pakhat te dir ko nang bu e kei bu e ti len thau a caan si ti lo ti ko. Social life sersiam ma nih khan. Cucaah nizan ah cult religion an si ti khi a chan nih a chim lio ah a chimmi ka ka chim nain chanthar ahcun chiatserh biaknak an si ti zong an va ti ti hna hlah u. Hau lo. Theithiam hna u. A puitingmi ruahnak in theithiam hna u. Ai chih cucaah cun Baptist hi England ram in kan ra i Party Khiola Baptist le General Baptist in a si ti cu kan cauk te ah khan kan tial dih ka zong kan tial ko. India ram i Sarampal khualei tiang tuah i mission riantuan mi William Carey khi khau-khi a pawm taktakmi Calvinistic Baptist dakaw si cu. Mah cu kan theih hau. Mah cucu Lairam ah cun thi lo nung lo in kan dohmi kha si. Mu doh caan si ti lo, theihthiam caan tu si. Theihthiam caan tu si. I cu pa sinah kanmah General Baptist zumhnak in a tawinak in a caan sau caah Kawlram ah mission riantuantu Adoniram Jackson kha a thahtu Congregational Church nih mu kanmah lu cung ti theh tipilnak a pawm lo ruangah tiah an chuah lio ah vanza zap in um cu vanza zap lai holh ko lo mei buan lung holh long cu suma vanza a zap ti phan lo van phan lo in ka um cu. Cu tikah William Carey nih lahkhah a pek. A cawm. England Khrihfabu missionary board ah thawng a thanh. England Khrihfabu nih America Baptist sinah thawng an thanh. Kanmah nih kan zoh lai tiah ca an kuat i ca an kuatmi India ram i Adoniram Jackson nih a rel ni cu vawlei cung kan nun ah kaa nuam bik ni si ti. Hallelujah. Vawlei cung ka nun ah kaa nuam bik mi si ti. Cucaah kan cauk ah khan kan ṭial lai. Ecumenic kong ah General Baptist nakin Patriarchal Baptist kha ecumenical an si deuh tiah cawnnak pin ah cun cawn si ko. Cucaah cun kanmah Baptist General pawl zong kha General Baptist kan si ai tiah uah lawng i uah i uah lawng i uah ka ti ko hi mu biafang um lo hi. Mi dang he i hawikom duh lo phun te in nun kha kha lo ngai. Kan sining si lo. Kan thumh a hau. Kan thumh a hau. lenient deuh hau, convenient deuh in sersiam ṭhan hau. Hei ni le cheu te Cun mah kong he pehtlai in chim ka duhmi nihin Hakha Khrihfabu Hakha khuachung ummi Khrihfabu vialte ah hin HBA ram si ko i mu HBA ram si ko i nihin ahcun cu ram ahcun Lautu nih Khrihfabu nan dirh. Hika an lawmh lo zongah va that hna u. Lautu mi nan um si ahcun nan unau lautu kha va chim ko hna u. Sapa nih matin cun ti tiah. Cun Mara nan dirh. Cun Zophei nan dirh. Cun Senthang nan dirh. Kanmah chung hmanh ah me le Zokhua nih an dirh i khoika na pet cu ka thei lo. Mu. Cu tluk i HBA nih anmah ram ciacia te ah nan ra kan ra i kan dir tikah nuam tein an um. Zeitluk in dah HBA lungput tipil Khrihfabu sinak ah a pipuam, a puitlin. I va chim hna u ka ti duhmi zawn ka chim cang lai. Cheuhra cheukhat cu nan kan pe lo. Nu, lawmnak zong an in pek cang sual hna ka theih lo ahcun ka ngaithiam u law. Cim nuai khi hi ka ah zeitluk in dah pehtlaihnak an tuah. Cucaah cun kan peng keimah zong Senthang si mu. Senthang chat member ka si lo nain Senthang unau hna sinah ka chim ve ding. HBA sinah lawmhnak thilri zeimalo te ti khi va tuah hna selaw i khiaumi na kal sinak ah mu zeitluk in dah a that hnga ti khi zunglei ca dirhmun in chimchih ka duhmi si. Um i um ko cang. A si i si ko cang. Cu te tal cu lawmhnak bia kan chim kho lai lo maw? Bawipa min in HBA sinah. Cucu si. Cun lanhpi ka duh rihmi cu a donghnak ah tipil Khrihfabu kan sining cu national lead kan si. Miphun a dawmi kan si. Paul bantuk kan si. Paul nih kan miphun hawi hna nih an dihlak in Jesuh Khrih thei hna seh ti ka duh ti. Paul hi nationalist cu. Asinain a sun zoh a si lo. Fanatic nationalist a si lo. Atu Kawlram pumpi huap in biaknak tampi um ko si i nan thei ko ko. A miu ba ta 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 na tin um ko nan thei ko. Khi bantuk tu kha cu si lo. Hmaan tein miphun le ram le biaknak a tanhmi pawl si. Tipil Khrihfabu hi macu kan si. Zeicahtiah Baibal cu zumhnak le tuahnak ah kan lamhruaitu bik si kan ti si lo ma cu? Baibal nih pei ti cu. Mah a ti cang hnu cu kan si awk si lo ma logically in. Zoh ve dah an ti kha mu logic nin a si zong kan si ko. Ca cun hmaan tein miphun dawmi kan si. Nan miphun daw u, ṭan u. Nan miphun dawtnak le sinak nan dawtnak a hmaan tein kan ṭanmi kha kan Khrihfa sinak he i sengkai hna seh. Cu ti lo cun vawlei cungah miphun tlaumi tampi an um. Cu lawnglawng nih hin kan miphun hi humhak lai. Cu lungput cu dohthlennak a tuahmi vialte unau hna zong kan lungput a hram siseh ti keimah pumpak saduhthah ka chim. Miphun dawh u, ṭan u, ding u, fer u. A tial peng hoi hna nih mah bia va chim ngam ve a ningzak lo in rak ka ti ko a thih thlak si ko seh donghnak chim ve ko ning. Kha hlan zong ah zei pipa rian tuan khomi ka si lo cu. Zei pipa chim awk tlak rian tuan khomi ka si lo. CACC zong CC zong khi a tuar tla te men lawng a tuanmi ka si ko. Sihmanhsehlaw chim ve cang ko ning 60 le kum khat ka si ve cang. Ka fale vialte ramchung ramleng ka fale vialte nan ba nan thi ding ka theihthiam tuk kan cohlan fawn hna kan upat fawn hna nain ding u sih fair u sih i hrim ṭhan u sih. David zong a ta ruangmang ko. Judah siangpahrang vialte zong an ta ruangmang. Pathian nih ngol lo in a kawh hna cu. Profet a hman hna cu. Cucu mipi zong nih theithiam u sih. Pathian lungput, khuazing lungput, bawiver le khuaver Hakha kan phungthluk kha. Kan nunnak kan sining a si. Mah vialte pahra kha a donghnak ah Baptist identity timi ah langhter ka duhmi si i tucu Tipil Khrihfabu zumhnak A tawi tete a tawi tete si i kan caan ei khawhnak ding caah kan senten kan rel kan chim tawi tein kan chim lai kan dan lai hi mu hrilhfiah tam tuk kan la lai lo cun nan nun ah um ciami si ti ko lo cu i tharchuahnak lawng si i hrimṭhannak lawng si nan nun ah um ciami lawng te si kha tipil Khrihfabu zumnak a cate ka vun rel ta pah ko lai i nihin ni ah United States of America ah tipil Khrihfabu then pakhat in bu then chin 14 an um. Cucu kan theih hau cawnnak mit in mu bu then chin 14 an um. Tipil Khrihfabu lawng tein 14 an um cu tu hi. Cucun an zumning aa khahnak zong a um i aa dannak zong a um. Belief and practice ah an zumning aa khahnak zong um, aa dannak zong a um. Mah cucu Saya Sui Mang nih advertise a tuah lengmang mi ca ah khan cun Tipil Khrihfabu pahlei li i an zumhning kha kan langhter dih Lai ca te si. A cauk a dih hoi cang man li ah thei lo. Uk ti te lawng tang rua. Pamong va te mu. Thong riat te lawng sa rua. Lai ca te in si. Okay. Cun kannih Lairam Tipil Khrihfabu cu American Baptist Churches USA in aa thawkmi an si caah ABC USA zumhnak kha kan langhter ko lai ti. Nan theih ciami si history. Kannih Lairam Khrihfabu cu Armenian zumhning mu cungah hrambunhmi mi vialte khamnak caah Khrih cu thawinak in a thi timi a pawmmi General Baptist Church England Tipil Khrihfabu in America ah America in Lairam ah a phanmi General Baptist Church kan si i cucu nihin ahcun American Baptist Churches USA an timi hna cu an si. Cu hna cu kan hram a si ko caah makhan hna zumhnak lawng kha kan langhter lai. I mah kan langhtermi kha kannih Lairam ummi Baptist nih tah kan si dih ma si dih lo timi cu nangmah pumpak cungah aa hngat. A cheukhat cu Sawten zumhnak zong in a kalmi Baptist chungah nan tawl ko cu ka ti ko lo ah mu. Nan tawl ko nan um ko i makha kha na si riangmang tiah kutdong sawh cu si thiam ti lo hen cu. A cheukhat cu liberal tuk in a kal ve hawimi ke Baptist chungah kan um ve hawi cu Lairam ah. Ma cu na si tiah ti awk cu kutdong sawh a har tuk cang cu. A chan le si ti fawn lo. Blind liberal hrim kan tam tuk. Mitcaw liberal kan tam. A hramte kheh riangmang in hlathlai riangmang in dirhmun lak riangmang in hi hi Baptist hmaan taktak kan dirhmun a si timi Hngalh loin Baptist ka si tiah a dang Baptist dirhmun a chimmi kan tam tuk. Theithiam ko lo mei? Martin pa ka lo hoi cang ma cun theithiam ko lo ma ti. Ka ngaithiam mu. Martin pa khi ca chimh tikah ma ti khin a hmang i ma cu ka cawn rua ka ti. Kha cuti te cu ka chim duhmi si kha Bible Bible zeitindah an zumh kan zoh lai. Baibal cu Pathian thawchuahmi a si. Pathian hngalhnak ca le nifatin Khrihfa nunnak caah lamhruaitu le nawlngaihnak sang bik a si tiah an pom. An pom ko lo ma? Parku chimmi he a tong ko lo ma? Tong bak cu kan lan lai. Pathian Pathian cu thumkomh Pathian pakhat, Pa, Fapa le Thiang Thlarau, sertu, tlanhtu le dawmtlaitu a si. Pa Pathian cu van le vawlei uktu a si tiah an zumh. An ko lo ma? Mah zawn ah pakhat te ka chim ta lai. Thumkomh Pathian pakhat kan pawm tikah Pathian cu pakhat lawng um. Pathum in sinak in vawlei ah a lang rian a tuan. Pa, Fapa, Thiang Thlarau. Pa zong Pathian, Fapa zong Pathian, Thiang Thlarau zong Pathian. I mah ah khan Pathian cu person timi pauku mipum a si tiah kan pawm cu. Makhakha theih huaha lo in a pawmmi kan tam tuk sual i mah ruangah cawnpiaknak hmaan lo kan doh kho lo. Mi pum bak si. Pathian hi mi pum bak si. Nangmah le keimah mi pum hi cu si. Nain thlarau pum si. Tak pum si lo. Nain kum thum chung cu Jesuh Khrih in takpum in a vun i lang i kan sining aa hrawm. Cun pa cu Pathian, Fapa cu Pathian, Pa zong mipum, Fapa zong mipum, cun Thiang Thlarau, Thiang Thlarau zong mipum si cu. Mah ah khan Laimi Khrihfa tampi nih Thiang Thlarau kha mipum in kan lungthin ah a cuang kho lo. Keimah ka hmuh ning mu. Zei in dah cuan? Force in a pakhat khat bantuk in kan mitthlam ah cuang. Tha, tha pakhat khat bantuk in a cung i cucu cu vawlei camthiam rianṭuannak ah um. Bedin ah um. Thei ma? Satan rianṭuannak chungah mah bantuk ruahnak cu um. Ka lawm. Maka community learning method cu si. Respond tuah ding hrim si zapi lei in. Khat lei kam ah ni suak si pa na nu. Hman cu pakhat lawng a munu lawk lawng ten kal ding si lo. Hi ka lei khan hman ne ti zong ka tha ko. Ah khan nun a hliphlau. Fawt timi inn ah suan ah bantukin Thiang Thlarau kan ruah tuk tikah Satan biaknak rianṭuannak i ummi phantuk khan kan lungthin ah a cuang i an lam an lam i thla an cam i an kutdong in an cal an sawn hna tuk an i teng cu kha bantuk khan Thiang Thlarau kan ruah cu inn ah fawt bantukin kan ruah. A si lo. Kei ka hmuh ning. Thlarau cu mipum a si. Cucaah Pathian mipum in na hmuh bantuk khin Thiang Thlarau cu mipum si ti bak i hmuh kha tipil Khrihfabu nih thumkawm Pathian pakhat Triune God tungpa tasu phaya thumkawm Pathian pakhat kan pawm dan a si. Mah-te kha thlarau kong ah chiata ka duh i cu thlarau mipum a simi nih cun vawlei ah minung a ser i ruah thlarau cu chiami kan nung mu kan nung i kan takpum zong nung. Cucu Paul nih minung kan nunnak anthropology timi manuta luta beda timi kha pum le thlarau thlarau pum le taksa pum dichotomy in ummi kan si. Cawh hlah u. Trichotomy in nan kal ahcun theology wrong cang. Cucaah Cu takpum he thlarau pum he a kan khammi cu cawn khen khen i nunnak duhdim ti lengmang mi cu si. A pahnih khamnak ah holistic salvation cu mak a si. I mah tikah kan nun lio kan takpum cu vawlei ah a kir ṭhan lai. Cu a kir ṭhanmi cu Laiholh in thih kan ti. Bawi Jesuh nih zeiti? Bawi Jesuh nih zeiti sa sui? Hngilh. Bawi Jesuh nih hngilh a ti. Taktak hngilh a si. A thi hna kan timi khi a thlarau zong va thi seh tu bantukin ko kan tah hna cu Laimi hrim cu. Kan zumhnak khoika dik um. Tah cu tah le lo ah mu, tah bu zong ah mah tal kha lungfian chih ding. I sihmanhsehlaw Jesuh zong nih zeiti takpum le thlarau pum in a ummi minung ah takpum a that kho nain thlarau pum a that kho lomi Satan cu va ṭih hlah u. Takpum he thlarau pum he a pahnih in a that khomi Pathian sertu kha va ṭih u a ti. Cu nih cun daikhaw thami kan si kha Jesuh Khrih biafang hrim ah lang. Takpum le thlarau pum in sermi kan si kha lang. I tuzing ah ruah kong Paku nih chim. Mah Pathian nih fu tiah kan nunnak chungah thlarau nunnak a chiahmi kha Pathian nawl kan ngaih lo tu ahcun a thi kho, hell ah tla kho. Cucu cu Pathian nawl ngeihnak chungah ummi si. Sovereignty of God an ti Mirang holh in mu. Pathian nawl ngeihnak chungah a ummi si i cucaah dawt thawinak cu a tuah i zumhnak in respond a tuahmi nih mi vialte kawhmi chungin zumhnak in comi a respond tuahmi nih khamnak kan co lai timi assurance of salvation kha Baptist Khrihfabu kan sining zong si. A cheukhat nih zeitindah khamh cu nan fian khawh, assurance cu nan ngei khawh timi kha khu lo phak lo in mah le mah i cheihnak ah kan hman tawn kha kaltak cang u sih. Kha caan si ti lo. Kaltak cang u sih. Kei ka ngei bak, ka thi lai vanram ka thlarau pum in ka nung lai, ka zumh bak. Ma cucu self essence of religion. Biaknak pakhat i a thawtnamnak Jesuh Khrih cawnpiaknak a maru pali panga kua pahra lakah pakhat si ve kha. Mah ruangah Khrihfa zong kan si, Baptist zong kan si. Mu thawhṭhannak cu a tho ṭhanmi Pathian nih thaw a chuahmi cu second coming day of the Lord Bawipa ni ah a cang lai. Bawipa ni ah a cang lai. I cu Bawipa ni ah cun a zum lomi hna caah cun tuksapul ṭihnung ni cu si ko cu. A zummi caah cun a nuam tukmi ni dakaw si cu. A cheukhat cu second the Lord day of the Lord kan chim tikah thinphang le thlalau le ṭihnung in kan chim lengmang. A si nemmam lo. A zummi caah cun lawmhnak a tlinmi dakaw si Bawipa Jesuh Khrih pum in kan i tong lai. Bawipa Jesuh Khrih pum in kan tong lai. Mah cucu Pathian nih thaw chuahmi thlarau kha atu kan pum sining te hin a tho than lai i a thi ti lai lo. Nain mah a tho thanmi ruah kha thli a hma a hme in a hman timi kha Pathian thlarau tuk tu cu si lai lo ee. Si lai lo. Nain a thi ti lai lo ti kha fiang. Cu conak ding thawngṭha cu dakaw the Great Commission cu si cu. Vawlei ah rum le ngeih kan i zuam lo. Fim le hal kan i zuam lo. Nang na sang deuh, nang na niam deuh timi kan i zuam lo. Kan i zuammi cu cu thlarau nun phanh khawhnak kha chanthar piangthar holh hmang ve ko ning thlarau tau taih cu si cu maka te kha cohlang ko usih i nautat hlah usih thlarau tau taih tim cu mate kha si Si ko lo ma sang sung iang thlarau tau cu kan si ma kha kan tei khawh ahcun Kha nu kha pa nun kha zatlang nun ahcun parku nih a chimmi nun kha luang lai. Kan i bawm ko cu lo mei. Mah kha luang lai. Cucu biaknak taktak submission to God. Worship is submission to God a si. Kan i bawm mu chimmi ah te ko. Nunnak dihlak Pathian sinah i ap dih i nun kha Pathian biak cu si ko. Cucu na nunnak dihlak in na Pathian cu daw a timi Deuteronomy paruk pali cu si ko. Kha. Cu thlarau kong ka chimnak a tam nak te ka kal mu. Cucaah cun cu thlarau pum kha a tho ṭhan hnga dingmi pum a si i hi ka han ka pa mun hei pa um. Keimah ka theihmi mu ka han Bethel chat chairman ka pa um. Bible training conference te an rak kai. Cucu dakaw nan nun hnawchan si cu. Chim duhmi cu upa an si cang i thlarau lei nun hnangamnak kha ngei hna seh. Cucu American Khrihfabu nih tal zohkhenhnak ah pastor pawl nih nunnak hnangam te ngei in vawlei ah an hngilh khawh nakhnga an cawnpiakmi hna a si. Cucu ka phan lo nain ka theih a si. Kannih cu thi kan ṭih tuk rih, hngilh kan ṭih tuk rih cu mu. Cucu dakaw kan Bible conference thazaang siseh tu zong ah hin. Thazaang siseh nuam tein nung usih, nuam tein i hngilh usih, Khrih ah nuam tein tho ṭhan usih Khrih sinah. Vawlei zatang nun thanchonak kan chim lengmangmi social gospel pawl kha pahnihnak cu a si ko nain pakhatnak ah chia in au sawh hlah usih. Cunain philh hlah ve usih. A philh cu philh hrim lo ding, tuah hrim ve ding. Pakhatnak tu cu cu si ko. Cucu thlarau he pehtlai in a donghnak cu thlarau kha si caah maka te kha hun ten ta ka duh kha ka lan ko lai ka ngaithiam u. A pathumnak Jesuh Khrih kan zoh lai. Jesuh cu bawi le khamhtu a si. Minung sualnak ruangah vailam ah thawinak in a thi i a tho ṭhan tiah kan zumh. Nang zeitin dah na zumh? Vawleicung theology ah mi a buai ngaimi si cu. Substitutional theology zong um cu aw. Kanmah ai ah a thi timi kha. Prophet Isaiah nih mati non cun ko tial ve cu aw si ko lo mei. Cucaah cun Jesuh Khrih vailam cung i thawinak in a thihnak kongah theology tampi a chuak i cu ruang ah cun kannih Baptist nih cun a buai lo bik i a hmaan bik Bible ning simi tung kha belief and practice ah an lak ko ti khi kei ka hmuh ning si. Cucu Jesuh Khrih cu minung sualnak ruangah vailam ah thawinak in a thi i a sualmi minung hna nunnak kan hmuhnak hnga ding caah thihnak in a tho ṭhan. Khrih bantukin kan tho ṭhan lai, kan thlarau pumtu nai kan chim ciami kha si lai. Cucu biaknak maru si, kan nun hnawhchan si. Cun Thiang Thlarau um ko nain Thiang Thlarau nih mi kha Baibal thiang hngalh khawhnak caah a hruai hna. Biapi tuk. Thiang Thlarau hi hngalh khawhnak a kan petu dakaw si cu. Zeidah hngalh a biapi? Baibal, Pathian bia. Baibal na rel tikah thazaang na lak caan te um so mei. Mah laknak an pemi kha Thiang Thlarau si. Baptist cu an thi e, Thiang Thlarau an pawm lo e ti hoi hna khi i fa sak len hna u. Fa sak ta, va i fa sak ding si ti lo, kaltak ding si cang, philh ding si cang, ngaihthiam ding si cang. Nain nangmah na nunnak thazaang laknak an petu kha Thiang Thlarau si. Baibal cu kan nun hrampi si cu. Cun Khrihfabu, Khrihfabu a zumh dan. Khrihfabu cu vawlei ah mission riantuan dingah a umnak hrampi a si. An khen tuk eh, American Baptist pawl hi kan ni kan pa le hi an fa kan si hi a tha tuk kan i miat tuk. Khrihfabu vialte anmah nawlngeihnak chungah anmah bing tein an um. Anmah le bu Khrihfabu hna chungah phung tuah in nan zulh lai tiah a ti kho hna lo. Khrihfabu hna cu mission rianṭuannak thazaang caah a ummi si deuh. Nu zong ordain pek khawh an si tiah an pawm. Kan kal dan te si ko lo mei? Kan lan lai mu. A tampi chim cu a hau ti lo. Sualnak le khamhnak Jesuh cu minung sualnak ruangah vailam cungah thawinak in thi dingin a ra. Amah a zummi paoh cu khamhnak an hmuh lai kha a fiang tiah an pawm. A sual rian observation a si. Ziah American Baptist USA nih an pawm komi Laikam te hna pawm lo phun in kan chim ee. Mi kha zuamcawh si ko cang cu mu sing kho chiat timi kha. Ziah zuamcawh phun in vancung khua ka kai lai tiah vancung member ka si tiah hla na hei sa ngam hei ti hoi hna pualpit tlang in kan au caan um ko khah. Um ko cu an pawngkam ah an chim ko cu sa ceu nih theih ko. Daniel pa nih a pawngkam ah theih ko lai. Ziah American Baptist USA kan chuahkehnak nih an ti ko tung. A sual or salvation an pawm ko tung. Ma cu kan pawm lo ah zei he ruahchannak kan ngeih lai. Kan pawmmi cu pei kan ruahchan cu ruahchannak cu si cu ruahchannak in kan nung ti lengmang mi cu. Kha. Cucaah cun nan nun ah a um dih i hallelujah siseh vancung khua nan phan dih lai. Cu tluk lunglawmhnak cu zeitin tiah ka zumh. Kha phung thianghlim hna mah phung thianghlim pawl zong kha tengteng hrawng ah khan cun a buai takmi khi a tuanbia khi si herh lo kan chim tikah caan ai takmi cu si. Nain a tawinak chim ah le a fiang lai lo ti kan phan ruangah khan kanmah kha kan buai ve hoi. Cucu si ko aa paimi cu mu. Hi phung thianghlim Roman Catholic Khrihfabu nih cun phung thianghlim pasarih an ngei. Nan theih ko. Nain kannih tipil Khrihfabu nih cun pahnih lawng kan pawm. Cucu Bawipa zanriah le tipil innak, tipil innak chim hmasa ding si mu. Tipil innak le Bawipa zanriah si. Tipil innak le Bawipa zanriah cu worship order central si tiah Sama Paku nih kan chim cang tuzing zong ah. Mu. Khrih kan caah kan sualnak ruangah thawinak in a thimi philhlonak caah mu amah a thihnak ah kan thi i kan tho ṭhan ve tiah tipil kan in zumtu nih zumtu tipil innak cucun cu vialte Khrih nih thawinak in a tuahmi philhlonak caah Bawipa zanriah kan hman. Cucu phung thianghlim tiah Laiholh in keimah nih cun ka hman. Phung thianghlim, Holy Sacrament, mah pahnih te cu Zeicaah dah Baptist nih kan pawm ti ahcun Jesuh nih Baibal ah tuah ding in order a chuah. Order a si. A ming a si. Freedom of choice lo mi cu. Mu duh thimnak si lo. Mah kha si. Cu ni cun kan nun a zun i pakhat cio a kan zun tikah cun cu nun a ngeimi vialte zatlang i kan len tawn ti tikah cun zatlang nun cu a nuam lai i vancung ah na duhnak tin bantukin vawlei cungah na duhnak ting ko seh timi the prayer of new covenant community cu kan saduhthah cu si ko cu mu kha cucaah cun worship center submission to God Khrih thawinak in a rami Pathian biak thangṭhatnak chungah tipil in le Bawipa zanriah kha biapi taktak ah kan chiah i philh hlah u sih, hngal ṭhan lengmang u sih tiah Bawipa zanriah zong kan hman lengmang mi cu a si. Cu tikah kan i hrim ṭhan. Thlakhat ah thlakhat sung zarh li sung rian kan ṭuan, dawr kan hngak, kan i pum, kan hman, thazaang kan la ṭhan, kan hngalh ṭhan lengmang, kan hngalh ṭhan lengmang. Cucu Jesuh Khrih vui hnih a rat ṭhan hlan tiang kan hman lai. Vuihni rat ṭhan hnu ahcun kan hmang ti lai lo. Nain vancung Messiah rawldanghnak taktak a um timi a langhtertu Bawipa zanriah le tipil innak an si. A um ko i kan hmuh khawh lomi a um ko tiah hmelchunhnak ah hmanmi an si ti kha kan cauk ah khan kan langhter lai. Maka si. A biapi tuk. A biapi tuk. Cun caan donghnak kong kan si. Jesuh cu nikhat ah nikhat khat ah sunparnak he a ra ṭhan lai. Caan donghnak kong he pehtlai in ruahnak tampi dannak a um. Hi bu chung um pastor tampi an dihlak in an si lo. Hna nih vanram cu zumtu hna caah a si i hell ram cu zumlotu hna caah a si tiah an zumh. Vanram le hell ram a um tiah a zum lomi pastor zong an um ve tinak a si ko rua hi. America ah ma kha si bak. Liberal theology, world view, scientific world view, teipan ni cia loka amin timi vawlei lei khulkhruanak nih a khuhchil tukmi hna tampi cu pastor an tuan i hi hnu thawhthannak te hna an zum lo. Second coming te hna an zum lo. Pathian a um ti zong zum lo bu in an tuan i Princeton i New Testament scholar a chimtu hna khi biakam thar a zah dih nain dakaw a pawm lo cu. Zah le zah lo lei kam ahcun an thiam ning hi ka khuaruahhar. Takte si. Mirang Bible ca an thiam cang hnu cu a ti ti awk kan ṭha lo dakaw e. Kanmah te hna theihmi cu pet pahlai te khi si. An hlathlai khawh ning, an thiam khawh ning, an scholar ning hi khuaruahhar si. Atheist pawl hmanh nih cutluk cun Bible an thiam cu. Atheist timi cu Pathian um lo tiah a timi pawl hmanh nih an thiam. Princeton, ma cucun dakaw Princeton theology college khi an i sersiam than. Maka kha a si kho lo tin cun kan thi lai an ti i an i sersiam than i atu cu hrimthannak Bible college si cang. Mah belte cu theih lo in um lo ding si lo mu. A hrim thanmi Bible sianginn si ve cang. Tam deuh cu mu maka kha. Cucu cu si cu bantuk kha America ah a ummi kan Lairam zong ah khan a um ah khan sual ka phaw tuk lo. Vawlei cung kal ning si ve ko ti. Sinain zulh cu kaa tim lo. Simama cu phi. Sual cu ka phaw tuk lo nain zulh cu kaa tim lo. Cucu liberal pastor kal dan si. Zeicahtiah biaknak zalonnak kong he kan kan chim te lai nain America khi biaknak zalonnak a duh tukmi pawl England le Europe in America an pem tikah an phuaisi pung ah khan biaknak zalonnak hi an sel chih i Khrihfabu ca lawng hmanh si loin a dang Muslim, Hindu, Baudah bata huap in dakaw bata zi luat lat hmu timi khi an suai chih cu. Cucu dakaw nihin ni ah America ral si cu. Ava chim ve nan ka ti lai hoi ah ti ka phang vai si ko. America ral si. Europe an ral ah cang di khi. Vawlei cungah vawlei cung ruahnak pakhatnak ti nungmi cu Mark and Lenin wada communism si. A pahnihnak ah socialist si. A pathumnak ah Islam si. Socialist. Cucu Charlie Khat zong nih khan piang tein annih cu chim na lo i an thah ve ko kha. A kan zuam cawhmi cu makhat ko si lengmang aw. Charlie Khat nih a chim ko. Cucu cu a ca vialte kan rel dih cang ko cu ti ko lo. Nan rel ko lai ti ka zum kai ma tu cu kan tawng tuk lawmmam mi si. Te ka tu ka kai lio ah ka tongh ciami kaltak ciami lawng te khi si cang. Communist Mark and Lenin nih an tuahmi phung, socialist phung, pisime lutan sa, za ua dah ka si cu. Mongmong ku mongmong hi mah vawlei ah thangmi si cu mu. Tam na tawm cu. Cucaah cun zei lungput dah ngeih lai timi khi mah tun pa bang ka chim ahcun ka theih kho pah cu. Mu cun saya ci zong hi vai socialist chan ah thangmi si ko cu. Cun minung khi theih khawh pa si maka prophet kan si tinak cu si lo cu aw. Nan theih khawh si cu. Hawi cung tum hman nih mah zawn cu phungchimnak ah chim ko. Sia hawi cung tum nih mu chim ko kha. Prophet Isaiah bantuk cu kan si nemmam lo. Sihmanhsehlaw kha ti khan hotel ah in hotel ah umtu dan um ko kha ta. Mu au theology hinsan ni tial mi ah um ko so ma hinsan ni tial ko kha. I e lo kha ka vun lim cang lai i kan saduhthah ting ko. Nit panga te duh i panga tiang cu ka man dih lo lai i cuticun Ti a nung tukmi cu mah kha vawlei cungah si kaw biaknak zalonnak kan ti tik zong ah khan American democracy nih American Christianity a hrawh tiah anmah American church history writer pawl nih an ti ko. Cucu an timi nan ka zum lo ahcun CCU library ah khan ra u law church history in Phaling language Khrihfabu tuanbia zapi theih khawhmi holh fiang tein ṭialmi timi cauk um i Mirang ca ṭhiamṭhiam cu si ko. Mah caah cun American democracy zalawnnak hi khatlei kam ah ṭih a nunnak cu American Khrihfa zatlang nun a hrawh ve an ti cu. Mah cauk ah cun. Cucu kan caah a ṭha rua ka ti i CC cu siangngakchia vialte ka chim dih hna i sa sui mang hrim hi ka chimmi si. Nu, Pa Mawi, Pa Mawi khi Aizawl ummi zong kha Pa Mawi kha min tak Biak Nun Mawi te pawl cucu si. Cucu cu nihin Lairam Khrihfabu nih kan Khrihfabu sinak kan zumhnak pahnih fonh tawn in kan zoh ṭhan tikah America sining lawngte kha kan si ve lai ti tu cu a si thlu rua lo tin ka ruah. Baibal nih a timi tu kha kan hram ah si ko sehlaw cuti cun ho van ngai lo tein lung hnangam tein thang ko usih ti kha a donghnak ah chim ta ka duhmi si. Cu he pehtlai in kan cauk ah khan hei catlap catlap number 18 ah khan liberal Khrihfa zumhning le conservative Khrihfa zumhning timi kha chat tein kan tuah. Rak rel u nanmah tein rak zoh u. Khuika dah ka dial timi khi thlalang si ko mi hi nan i hmu ko lai. Nang cutin na si, nang cutin na si ti kha a tha lem lo. Thlalang a si. Liberal pawl nih cun Jesuh tham cu minung sawh an chia cu. Pathian minung ah cangmi an chia lo. Cu hoi hna phun kan ram ah len ve ahcun tha tein lam kan i hruai hau lai. Ka lawm tuk. Zanlei ah kan pe ṭhan lai. Zanlei cu teihteng pasarih maw pariat maw mah khakha kan zoh ti hna lai. Cucun a lim khawhnak in kal ve ko lai mu. A lim khawhnak in kal ve ko lai. Kan lim te lai. Ka lawm tuk kha.